Zingpha. Pawlpi mite. Mopawi nuam i sa hia le zani. Lawp thei mahmah hong sa ngei nupite papite zong maw. Tua mah bangin Pasian phatna zong lawp mahmahna tawh phat ziahziah ding a tuni pen. Ka lungsim sungah bang om hiam cihleh nidang sangin a thuk zaw zai zaw a Pasian maipha zong dih cih pen ka lunggulh mahmah le ka ngaihsut mahmah hinah a thakin tuni nidangin lam ziahziahnate tawh hi mah taleh tuni pen damtakah hih hi dinah i lungsim khempeuh Topa pia ni. A i theih teng ding ni lai i omna ciatah. Damtakin kizia bo le. Ngak ei. Nidangin level khata Pasian maipha i zon le tun level khata kahtoh sawm ni na. I lungsim khempeuh cihtak ciangin ah lungsim khempeuh dang om nawn lo. Lungsim khempeuh, hihna khempeuh, thaneih khempeuh tawh Topa maipha zong ding hiang. Bangdang khempeuh sang Jesu deih pen ing, amah kei ding ko manpha ahi. Amah muanhuai pen, bel ding muanhuai pen, suangpi bangkim tawntung Jesu hi. Jesu deih pen ing. Jesu deih pen ing, bangdang pen sang ing, amah bang deihhuai dang om lo. Jesu deih pen ing, muanhuai penpen hi, Jesu kei ding deihhuai pen ahi. Bangdang khempeuh sang, bangdang khempeuh sang Jesu deih pen ing, amah kei ding ko manpha ahi. Amah muanhuai pen, bel ding muanhuai pen, suangpi bangkim tawntung Jesu hi. Amen. Jesu deih pen ing, bangdang teng sang ing, amah bang deihhuai dang om lo. Jesu deih pen ing, muanhuai penpen hi, Jesu kei ding deihhuai pen ahi. Leigote bei thei, leigote bei thei, leisiamna mang thei, Jesu zaw tangtawn in a om. Amen. Mihing muanna zong bangmah lo hi a, sehnel tungah inn kip lo bang hi. Jesu, Jesu deih pen ing, bangdang teng sang ing, amah bang deihhuai dang om lo. Jesu deih pen ing, muanhuai penpen hi, Jesu kei ding deihhuai pen ahi. Mihing muan sangin, mihing muan sangin, Topa muanhuai zaw, sum le pai, amen, hauhnate sangin. Jesu a muanna, a muanhuai penpen, a mang thei lo tawntung go ahi. Amen. Jesu deih pen ing, bangdang teng sang ing, amah bang deihhuai dang om lo. Jesu deih pen ing, muanhuai penpen hi, Jesu kei ding deihhuai pen ahi. Bangdang khempeuh sang, bangdang khempeuh Hih bangin tawntung Jesu hi. Amen. Jesu theite in mangthangte sangin amah bang deihhuai dang om lo. Jesu thei pen hi, muanhuai penpen hi. Jesu kei ding deihhuai pen ahi. Leigote bei thei, leigote bei thei, ei siamna mang thei. Jesu zong tangtawn in a om. Mihing muanna zong bangmah lo hi a, sehnel tungah inn kim lo bang hi. Jesu thei pen in bang dangte sangin amah bang deihhuai dang om lo. Jesu thei pen in muanhuai penpen hi. Jesu kei ding deihhuai pen ahi. Mihing muan sangin Topa muan hoih zaw, sum le pai le hauhnate sangin. Jesu a muanna a muanhuai penpen a mang thei lo tangtawn lo ahi. Jesu thei pen in bang dangte sangin amah bang deihhuai dang om lo. Jesu thei pen in muanhuai penpen hi. Jesu kei ding deihhuai pen ahi. Bang dangte sangin, bang dangte sangin Jesu thei pen in amah kei ding ko manpha ahi. Amah muanhuai pen, bel ding muanhuai pen, suangpi bangkim tawntung Jesu hi. Amen. Jesu thei pen in bang dangte sangin amah bang deihhuai dang om lo. Jesu thei pen in muanhuai penpen hi. Jesu kei ding deihhuai pen ahi. Leigote bei thei, leigote bei thei, lei siamna mang thei. Jesu zaw, amen. Oh, halleluiah. Tuni Jesu hi kisap pen, sum le pai hauhnate bei thei hi. Jesu hi leh tawntung nuntakna ding hi. Oh, inn kim lo bang hi. Amen. Jesu thei pen in bang dangte sangin amah bang deihhuai dang om lo. Jesu thei pen in muanhuai penpen hi. Jesu kei ding deihhuai pen ahi. Mihing muan sangin, mihing muan sangin Topa muan hoih zaw, sum le pai hauhnate sangin. Jesu a muanna a muanhuai penpen a mang thei lo tangtawn lo ahi. Amen. Jesu thei pen in bang dangte sangin amah bang deihhuai dang om lo. Jesu thei pen in muanhuai penpen hi. Jesu kei ding deihhuai pen hi. Jesu thei pen in, Jesu thei pen in bang dangte sangin amah bang deihhuai dang om lo. Jesu thei pen in muanhuai penpen hi. Jesu kei ding kei ding deihhuai pen ahi. Jesu kei ding, Jesu kei ding deihhuai pen ahi. Jesu kei ding, Jesu kei ding deihhuai pen ahi. Oh. Tawmcik kiapna neu khat ei mahmah. Kiapna nei leng lunggulh hi. Oh, nangmah kong lunggulh hi Jesu. Halleluiah. Matthai lian 21, a neu 15 na pan en suk leng. John tapa Simon aw, hih a dang teng i sangin kei nong itna i zaw hiam? Amen. Tunin Topa nang hopih nuam hi. Hih a dang teng i sang kei nong itna i zaw hiam ci. Topa aw, leitung na dangdangte sang nangmah kong ngai zaw uh hi. Nangmah kong lunggulh zaw uh hi Topa. Topa nangmah ka mimal sung hong nang sem ta Topa. Oh, halleluiah. Leitung dang dang na dang dangte sang nangmah ngai zaw. Nangmah ngai zaw Topa. Ka sangkahna uh, ka nasepna uh Topa aw, biakinn sung bek hi lo. Ka paipaina uh nangmah kong deih uh hi. Oh, halleluiah, halleluiah, amen, amen. Oh, halleluiah, Topa. Lawm le gual kikholhnate sang nangmah kong ngai zaw uh hi. Nangmah kong lunggulh zaw uh hi, Topa. Oh, amen, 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 amen. Hey, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa mai-ah kiko in Topa tuni nang hopih nuam hi. Leitung nate sang kei nong it zaw hiam ka ta aw, ka tanu ka tapa. Oh, amen, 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 amen. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Jesu nang kong deih uh hi, nang kong deih uh hi Topa. Amen. Oh, oh, halleluiah. Nangmah kong ngai uh hi, kong lunggulh uh hi, Jesu, kong lunggulh uh hi, kong lunggulh hi, Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw hi. Kong lunggulh hi Topa. Oh, lianzaw a sangzaw hi. Mandan hi lo hi Topa. A thukzaw a sangzaw hi nangmah kong hong kisam, mun sang pen ah kong zong, mun sang pen ah tung zong nang kong kisam, mun niam pen ah ka tung zong nang kong kisam. Ka kisap pen, ka kisap pen Topa nangmah hi ciang, ka lunggulh pen nangmah kisam hi Topa, nangmah kisam hi. Oh, nangmah min phatna nuamsa ung e. Hun sin na aw khumte kong lunggulh hi, kong lunggulh hi Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw hi. Kong lunggulh hi, kong lunggulh hi Topa. A tawntung in nong lawnna, nong hopihna. Oh, Topa mai kiko ni. Oh, halleluiah. Topa nang tawh lo in kote in bangmah hih zo hi kei. Nang tawh lo in bangmah hih thei kei Topa. Nang tawh lo in bangmah hih kei ve. Nang tawh lo in bangmah hih kei Topa. Pai hauhna, leitung nate sang nong it, nong na it zaw hiam? Sanggam aw, tuni Topa'n hopih nuam hi. Oh, hey, hey, hey. Halleluiah, halleluiah, amen. Hey, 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 hey. Halleluiah. Oh, amen, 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 amen. Amen, halleluiah, halleluiah. hisak pen Nangmah bek hi ci. Nangmah hi ciang ka lunggulh pen nisim dong makaihna. Ka muhlote na mel na khut mah teh ka sang lo pen hun sim na om teh. Kong lunggulh hi Topa kiang zong, sung zong, sang zong hi. Kong lunggulh hi Topa a tawntungin nong lawnna, nong hopihna. Nang kong kisam, mun neu pen a kong zong nang kong kisam. Sang pen, mun sang pen a ka tun zong nang kong kisam, mun neu pen a ka tun zong nang kong kisam. Ka kisap pen, ka kisap pen Topa nangmah hi ciang ka lunggulh pen nisim nong makaihna. Ka muhnop pen, ka muhnop pen na mel na khut mah teh ka sang nop pen nisim na aw khum teh. Kong lunggulh hi, kong lunggulh hi Topa. Lian zaw, thuk zaw, zai zaw, nong lunggulh Topa. Thuk zaw, sang zaw. Kong lunggulh hi Topa. A tawntungin nong lawnna, nong hopihna. Kong lunggulh hi, kong lunggulh hi Topa. Lian zaw, thuk zaw, zai zaw hi. Yes. Kong lunggulh hi Topa. A tawntungin nong lawnna, nong hopihna. Kong lunggulh hi Topa. Lian zaw, thuk zaw, sang zaw hi. Kong lunggulh hi Topa. A tawntungin nong lawnna, nong hopihna. Topa maipha zong khawm mai ni. Pasian gam le dikna, Pasian thu le deihna, tuni tak ngaihsun dih ni. Leitung nate sangin, thu dangdangte sangin, zong masa zaw lecin, tua nate zong hong piak khawm ding hi. Sul hong hei vo, sangdam aw, siammang sim thu an bang kum khawm ding a, a mai zong ding hi. Muantak a i lungkhamnate, Jesu zawhna sungah hong tuisuak ding hi. Paradise tuite hong luang ding hi. A thu sung kibual le, a thu sung kibual le, a kha sung kibual le, ama sungah lungkim le. I lunggulhnate thei. I sungah uangtui suak ding hi. Van dai tuite hong luang ding hi. Haksatna hong tun ciang, haksatna hong tun ciang, lungkhamna hong tun ciang, pilkhia dangtak i thuak ciang, Pasian mai zong zaw ni. Zaw ni, Pasian mai en zaw ni. Midangte muan ding sang, Jesu kumpi muan ding hoih zaw hi. Amen. Sul hong hei vo sanggam aw, sem bang sim cu an bang kum aw ding a, a mai zong ni. Van mantam a i lungkhamnate Jesu zawhna sungah hong tuisuak ding, van dai tuite hong luang ding. I gitlohna panin i lungsim niamkhia ding, i Topa kiang zuan ding hi. I lungsim sungkhia in, i mawhna pulak in, tua hi leh i gam sung thupha hong pia hong damsak ding hi. Sul hong hei vo sanggam aw, sem bang sim cu an bang kum khawm ding a, a mai zong ding hi. Mantam a i lungkhamnate Jesu zawhna sungah hong tuisuak ding, van dai tuite hong luang ding. A thu sung kibual leng, a thu sung kibual leng, a kha sung kibual leng, ama sungah lungkim leng, i lunggulhnate thei, i tangsamnate thei, i ngaihsutna sangin hong pia nuam zaw ama muang peuh leng. Sul hong hei vo sanggam aw, sem bang sim cu an bang kum khawm ding a, a mai zong ding hi. Van mantam a i lungkhamnate Jesu zawhna sungah hong tuisuak ding hi. Van dai tuite hong luang ding hi. Haksatna hong tun ciang, haksatna hong tun ciang, lungkhamna hong tun ciang, pilkhia dangtak i thuak ciang, Pasian mai zong zaw ni. Pasian mai en zaw ni. Pasian mai en zaw ni. Midangte muan ding sang, Jesu kumpi muan ding hoih zaw hi. Amen. Sul hong hei vo sanggam aw, sem bang sim cu an bang kum khawm ding a, a mai zong ding hi. Halleluiah. Van mantam a i lungkhamnate Jesu zawhna sungah hong tuisuak ding hi. Van dai tuite hong luang ding hi. I gitlohna panin i lungsim niamkhia, i gitlohna panin i lungsim niamkhia ding, i Topa kiang zuan ding hi. I lungsim sungkhia in, i mawhna pulak in, tua hi leh i gam sung thupha hong pia hong damsak ding hi. Amen. Halleluiah. Sul hong hei vo sanggam aw, sem bang sim cu an bang kum khawm ding a, a mai zong ding hi. Halleluiah. Van mantam a i lungkhamnate Jesu zawhna sungah hong tuisuak ding hi. Van dai tuite hong luang ding hi. Pasian gam le dikna, Pasian gam le dikna, Pasian thu le theihna, thupi tak ngaihsun ding hi. Leitung nate sangin, thu dangdangte sangin, zong masa zaw lecin, tua nate zaw hong pia tuan ding hi. Amen. Sul hong hei vo sanggam aw, sem bang sim cu an bang kum khawm ding a, a mai zong ding hi. Halleluiah. Van mantam a i lungkhamnate Jesu zawhna sung kibual le, a kha sung kibual. A thu sung kibual le, a kha sung kibual le, ama sungah lungkim le, i lunggulhnate thei, i tangsamnate thei, i ngaihsutna sangin hong pia nuam zaw ama muang peuh le. Sul hong hei aw, sangdang aw, siam bang sim thu an bang kum khawm ding a, a mai zong ding hi. Halleluiah. Van hamtatna i lungkhamnate Jesu zawhna sungah hong tuisuak ding hi. Van dai tuite hong luang ding hi. Haksatna hong tun ciang, haksatna hong tun ciang, lungkhamna hong tun ciang, gelgel dangta ding thuak ciang, Pasian mai zong zaw ni, Pasian mai en zaw ni, midangte muan ding sang Jesu kumpi muan ding hoih zaw hi. Amen. Sul hong hei maw, sangdang maw, siam bang sim thu an bang kum khawm ding a, a mai zong ding hi. Halleluiah. Van hamtatna i lungkhamnate Jesu zawhna sungah hong tuisuak ding hi. Van dai tuite hong luang ding hi. I gitlohna panin i lungsim niam. I gitlohna panin i lungsim niamkhia ding. I Topa kiang zuan ding hi. I lungsim sukkhia ding, i mawhna pulak ding. Tua hi leh i gam sung thupha hong pia hong damsak ding hi. Sul hong hei maw, sangdang maw, siam bang sim thu an bang kum khawm ding a, a mai zong ding hi. Halleluiah. Van hamtatna i lungkhamnate Jesu zawhna sungah hong tuisuak ding hi. Van dai tuite hong luang ding hi. Haksatna hong tun ciang, haksatna hong tun ciang, lungkhamna hong tun ciang, dangta ding thuak ciang, Pasian mai en zaw ni, Pasian mai en zaw ni. Te muan ding sang Jesu kumpi muan ding hoih zaw hi. Amen. Halleluiah. Amen, la la, in zai lom la. Amen, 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 la. Hey, hey, ha, hi, cha, chi kun sa, hi kun lai kun zai kun cha, hi, hallelujah, amen, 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 la. Zai un lom in la, kun zai in la, kun cha, hi kun zai in la, hi kun zai kun zai kun cha, hi, ha, hallelujah, amen, zai kun li kun cha. Amen, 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 la. Amen, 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 la. Oh, hallelujah. Hi, hi kun zai kun lom in cha. Hi, hi kun zai kun cha. Hi, ha, chi, hallelujah. Zion tate Pasian pa. Hi kun lo la, hi kun zai lom in cha. Amen, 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 cha. Hi, hi kun le kun zai kun cha. Amen. Hi, ha, hi kun zai, har kun zai kun zai kun zai kun cha. Hi kun zai kun le kun sa mun lai kun lo. Ai un lo lo, hi cha. Hi kun zai kun lo mo. Hey, chi, chi kun zai, hi kun cha. Hi kun le kun zai kun cha. Hi kun zai kun zai kun lo mun lai kun cho. Ai un lo lo. Hi kun zai kun lo mun lo. Hey, hi kun zai kun cha. Hi kun zai kun cha mun lo kun cha. Ai un le lo. Hey, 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 Pasian sa Topa. Hey, ha, hi kun zai kun lai kun cha. Hey, hallelujah, amen, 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 na. Hi kun zai kun lai kun zai kun lo mun cha. Ai un lo lo. Hi kun zai kun lo mo. Amen, amen, na. Oh, hallelujah. Hi kun zai kun le kun cha. Hi kun le kun zai kun zai kun na. Amen, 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 na. Kun zai kun lo. Ai kun zai kun lo. Hi kun zai kun zai kun cha. Hi kun zai kun zai kun cha. Hi kun zai kun le kun zai kun lo. Ai kun lo lo. Hi kun zai kun cha. Hi kun zai. Hey, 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 kun lo mun lai kun cha. Ai kun lo mo kun cha. Ai kun lo lo, ai kun cha mun lo. Amen, amen, na. Hi, hi, ha, chi, chi. Hey, hey, hey. Chi kun cha. Hallelujah. Hi kun chi kun chi kun cha. Hi kun chi kun ni kun ni kun zai kun lo mun lo. Amen, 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 lo. Hey, hey, ha, chi, chi kun chi, chi kun cha. Hi kun chi kun chi kun zai kun lo kun cha. Amen, amen. Amen, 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 na. Amen, na. Hi kun chi kun lai kun cha. Hi, cha, chi kun chi kun chi kun lai kun cha. Amen, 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 na. Amen, amen, na. Amen, na. Hi kun chi kun lo mun lai kun cha. Hi kun lo lo. Ai kun lai kun cha lo. Amen, amen. Ha, hi, chi, chi, chi kun sa. Hi kun cha. Hi kun di kun sa kun lo. Hi kun chi kun di mun la. Hi kun lo lo. Chi, chi, chi su a hong it ngai mun lo. Ai kun lo lo. Hi kun lo lo. Hi kun lo lo. Nang tawh lo in na, nang tawh lo in na, hi, hi, ha, ha, nang ompihna kisam. Ai in la lai, zai lo mo, pan lo ka siang jel, nang hong ngai ung a, hi, hallelujah, amen, amen, na, hi kan za lai, lai, za, ai in la mo, ai in za lai, za lo, amen, na, hi kan chi, hallelujah, hallelujah, hi kan chi, kan cha, kan cha, hi, chi, cha, hi kan chi, kan nai, na, hi, ha, hi, hi kan chi, hi kan cha, hi kan chi, hi kan cha, hi kan chi, kan chi, kan la, kan cha, hi man na la, hi kan cha, lo, lo, amen, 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 amen. Amen, amen, cha, hi, hi, hi kan chi, hi kan cha, hi kan chi, kan chi, kan cha, amen, na, hi, hi kan cha, lo, kan cha, la, hi lo, lo, kan cha, hi lo, lo, kan cha, hi lo, lo, amen, amen, cha, la, amen, amen, hi, chai kun sai kun lai kun sa. Amen, amen, amen. Ai un lo lo, kun sai un lo. Amen, amen, na. Hi, hi, ha. Jesu aw nang hong, nang hong pahtawi ung ei. Amen, amen, sa. Hi kun sa. Hi, ha. Hallelujah, amen, na kun sai. Chi kun le mun lai kun sa. Hai kun si kun chai kun sa. Amen, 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 amen. Halleluiah. Ci gun lawm in sai gun lawm, ai gun lawm lawm in sai gun lawm in a. Halleluiah, halleluiah, amen, amen. Hi gun sai gun sai gun sa. Halleluiah, halleluiah, amen, amen. Oh, na ngam nuam nai ung, nuam na, haksatna om nawn lo ding, lungkhamna om nawn lo ding. Hi ha, Zion khuapi ngai ung ei aw, nong ompihna ngai ung ei. Halleluiah, halleluiah. Kumpite kumpi, Zopate Topa Jesu. Oh, halleluiah. Nang hong liansak ung, nang hong pahtawi ung. Hei, cha, hei kun lai lungdai kun sai. Hi ha, pahtawina khempeuh nang ahi. Nang hong pahtawi ung ei. Vanglian Topa aw, halleluiah. Siangtho, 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 siang. Halleluiah, halleluiah, amen, amen, sa. Hi kun si kun sai. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, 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 amen. Halleluiah. Topa kiang kiko dih hiam? Halleluiah. Tuni-in ah Topa kiang kiko dih hiam? A gam le dikna zong masa un, tua leh na kisap khempeuh kei kiangah nong kisuan phot un la, kei tawh kizom masa la ci Topa hi. Topa kiang thakin a lungdam ko in ah, ama maipha zong lai hi. Halleluiah, halleluiah, Topa nangmah kong sam uh hi. Halleluiah, nangmah thu sungah nopsa nai lote. Oh, halleluiah, ka unau ka sanggamte om le zong nangmah ompihna tuni-in a musang hi a ta uh. Halleluiah, sanggam unaute tuni-in ah, oh, halleluiah, Syria gamah mi 20,000 val si hi, zinling hi. Oh, leitungah thu tuamtuam piang hi. Jesu hong pai baih ding hi. Tuni-in ah leitungah lungkhamna, sinkimna teng tuam in ah, tuni-in ah Jesu thu sung lo bua. Oh, halleluiah, gam le dikna sung lo bua, lungdamna om nawn lo hi. Halleluiah, Gentile-te, nang le kei nuntakna tua Jesu kebung, oh, tua Jesu hong hihna sungah innkuan, oh, mimal nuntakna, oh, tua Jesu kebung lungdam dawldamna om hi. Halleluiah, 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 halleluiah. Jesus, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Khatvei thungetna nei lai-in hong kikhawm zo lo, khalam taksa lamah a bah mi lungsimah om leh i phawk bang hun a ngen lai dih hi a. Topa in ah a gam le dikna tuni-in ah a zong ding nang le kei in deih hi. Halleluiah. Tua a zong nai lote nang le kei in mawhpuak na hi a, i naseppih ding hi. Eite in thu ngetsak dih hi a. Sanggamte, halleluiah, khangnote sungah, oh, Topa lo in nungta thei ing a ci zong mi om ta hi. Oh, Topa lo in ah i nuntak hi thei lo hi. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Huisannate nang a hi kei. Tua hong nei Topa hong kawm lai man amah a pat thei bek hi a. Halleluiah. Oh, nangmah hong kisam pen uh ei Topa. Oh, sangpilna deih mah uh. Oh, hauhna. Oh, sum tampipi, neihthah tampipi deih mah uh. Ahi hang tuate sangin ah nuntakna hong pia pa, nangmah hong ngai zong, nangmah hong deih zong ei Topa. Halleluiah. Jesu deih pen ing, dang kei sa, amah bang deihhuai dang om lo. Jesus, Jesu deih pen, muanhuai penpen hi, muanhuai penpen hi. Jesu kei ding deihhuai pen. Khatvei lungsim tak tawh Topa Jesu nang kong deih pen ci ding. Jesu deih sang. Oh, i nute sang, i pate sang, i u i naute sang tua Jesu muan hoih lua. Halleluiah, amen, amen. Jesu deih pen hi. Jesu deih pen hi. Muanhuai penpen hi. Muanhuai penpen hi. Jesu deih hi. Muanhuai pen hi. Lungdam ung Topa, biakpiaknate, phatna biaknate, i ciang nang tonpih nang ka lungdam hi. Topa aw, leitung thu dangdang na dangdangte sang nangmah kong ngai zaw uh hi, kong deih zaw uh hi. Topa nangman a tate, khangnote, ahi zong nupi, nute, pate, nangmah thu sungah Topa aw, nidang sangin nangmah hong zong zaw. Innkuante hi hen la, pawlpite hisak hi ta in. Topa nangman, halleluiah. Leitungah lungkimna khat zong om lo in ah, Topa nangmah sungah bek ah lungkimna om hi. Halleluiah. Leitung silawi in ah, Topa aw, Satan pawlpi, Satan mite, Topa aw, online ah hun tuamtuam ah mung. Tuate sangin Topa nangmah kong ngai zaw uh a, nangmah kong liansak zaw uh hi. Nangman mun hong luah inla na pawlpi sungah, aw, leitung bup ah upna kibatpih mi khempeuh, Topa aw, sawltakte upna tawh kipui zui upna, Topa nangman na tate hong kem cing inla, aw, leitung lungkimna le Topa leitung gualnopsaknate ka nuntakna uh ka zat khak loh nadingun Topa nangman na tate limhoih limphang hisak ngiat ta in. Lungdam ung Topa aw, ka hun neih lai uh phatna la kisa dingte ahi zong Topa aw, hanthotna dingte ka maban khempeuh uh sihna zo a thokik Nazareth khuami Jesu Khrist nangma min suangin na khut sung kong ap uh hi. Amen. Halleluiah. Hun hoih hun pha hong pia Topa in minthanna ngah ta hen. Topa in ah i nuntaknate hong kem in ah, mopawite nuamtak i zang thei a, ei ngaihsutna beisa hun in ah mopawi khawng kibawl ciangin ah, a next day ciangin ah monu mopa kimu in ah kilawp mahmah a, tu hun ciangin ah hun pen kikhelkhel in ah i et ciangin ah mo thak, mo imno, monu mopa ahi zongin ah koi a om hiam ci i et et hangin ah, lawmten nidang tawh kilam lumlet zel in ah mun nuam zaw ah va pai zel in ah, na khempeuh pen leitung pen kilamdang in ah hun pen a tuamtuam khat vei lel ah siatna in hong tuam zel in ah, nopna in hong tuam zel in ah, tuni in ah eite in ah hih laitak mun ah cidam takin ah, zan in ah mopawi nuamtak i zang thei a, bek tham lo in ah tuni in ah tagah nipi nuamtak zang kik thei i hih manin ah, hih hun hoih hun pha hong pia Topa tungah lungdam ko masa hang. Tagah nipi pen pawlpi, i pawlpi in ah nasia tak kibawl in ah, a beisa hun in ah tagah nipi a om ciangin ah i ngah zahzah sumpi pen tagahte panpihna huhna a kizang in ah, i sepkhiatnate a beisa hun in ah, hih bangin ah i sum ngah sunsun tawh tagahte, mi genthei tagahte i panpih a, meigong tagahte adingin ah na lianpi kisem in ah i sepna hangin ah, mi tampite in ah lungnopna le phattuamna tampi ngah in ah eite hangin ah tuni in ah eite tagahte a panpih zo dingin ah hih laitak mun ah a tu, mi siangthote Topa in hong kaikhawm ahih manin ah lungdam mahmah hang. Tagah i cih ciangin ah khat veivei ciangin ah tagah dan zong kibang lo in ah, a tagah tektek lakah hih America tagah i cihte bang pen a hampha mahmah, i level kikim mang veve in ah, Kawlgam lamah tagah i cihte pen khat veivei ciangin ah nu le pa a mu lo ahi zongin ah, haksa ngiat tagah banah nek ding nei lo tampi om a. Ahi hangin ah pawlkhatte ciangin ah tagah ahi hangin ah a tagah lote sangin ah a senpi zaw zong om in ah, khat le khat kibang lo in ah, tuni in ah i pawlpi sungah, tagah i om phial zongin ah Topa in ah, hih bangin ah mite adingin ah lungnopna pia thei le a huh a panpih thei dingin ah eite i nuntakna hong hawisak ahih manin ah tua Topa Jesu min i phat masa hi. Tu-in ah Lai Siangtho simna mun khat hong nei ning in ah, James a lian 1 a neu 27. Pa Pasian in a siangtho biakna citakin a ngaihsut thu in tagahte le meigong numeite a haksatna uh ah hoihtakin kemin leitung siatnate tawh kisawhkha loin siangtho takin omna ahi hi. Hih Lai Siangtho simna tungtawn Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah hih laitak mun ah Pasian in ah ei a tate, tagahte adingin ah a panpih a huh zo dingin ah thupha hong pia in ah hih laitak mun ah khat le khat tagah dingin ah i gensa mah bangin ah tagah veve lakah zong kibang loin ah thupha ngahte hih laitak mun ah a mite a panpih le a huh zo dingin ah eite hih laitak mun ah hong koih in ah ahih manin ah i hihna bangbang tawh Pasian adingin ah bang panmun, bang panmun ahi zongin ah i nuntakna sungah Pasian tawh a nungta tawntung dingin Topa'n thupha hong pia hen la, leitungah tu laitakin ah zinling in ah Pasian kamciamte tangtung toto in ah leitung hong nai mahmah ta in ah tuni in ah Pasian tawh a kinai zaw ciat dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah i hunte a banin paito ding hang a, hih laitak mun ah senior pastor siapipa i sam ding a, tua sungah aman zak mai thamawhna ahi zongin ah gen nop tuamtuam a neih leh hong gen hen la, tua sung tua bek tham loin ah sumpi donna ahi zongin aman hong samto ding a, tua sung la sumpi don sungin ah Nu Ngai No le Pa Thaw Tuang lasa dingin ah Jesu min tawh sam ni in ah, a hun a cin ciangin ah siapipa in ah hong samto ding a, tua khit ciangin ah siapipa a man ciangin ah Sia Vung aman hong zomto pah ding hi. Jesu min tawh amau teng a sam hi pah ni, khutbetna tawh muak ni. Halleluiah, kum thak thupha, kum lui mangpha hi zel ei. Om lai ei tu zong. Lungdam huai ei, tuni-in cidam takin ah biakbuk hong zuansak thei Topa Jesu Pasian minthanna, gualzawhna, pahtawina tang ta hen. Mi thak lua i om loh hangin ah na kha uh le na nuntakna uh biakpiakna hong pia hong pai khempeuhte Jesu min tawh gualkham ing ei. Topa'n thupha hong pia ta hen. Late number 122. Topa, amaute in Topa in a pai ni hong cih ciang kei ka kipak hi. Jerusalem aw, na kulh kongpi sungah ko hong pai-in kong ding khin uh hi ci. Tuni in ah biakpiakna ah a kipak den dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni cidam takin ah kikhawm thei lo zong pawlkhat i om a, thupha hang, thupha hang vive ci mai ning e. I mopate pawlpawl zong mah den a chairman pa na cih min bel honeymoon khawng zang dan a pai thei dan khat zong hi tawh a hiam a honeymoon zat dan bel a cina peuh ci ve aw. Topa'n damna hong piaksak dingin ah thu ngetsak ding hi hang. Zi khawng nei thak a dam lo pah cih zong bel Topa'n ah nasia takin ah thupha pia nuam hi. I lungdam mahmah hi. Tute pen lungdamna lak toh dih lel. Siatna luat hi kei, Topa'n a thakin thupha hong pia dih a. Tuni Pasian in ah note a biakbuk ah a pai den bek tham lo a nuntakna a pia i Topa i song piak mah banga ei zong i thubulphuh mah bang ni a tan lai teng Topa na sem dih cih pen tuni a biakbuk pai zong a kial pah hi. Tagah nipi hoihtakin Topa'n hong zangtuksak a, tuni in ah sum dong dihte i bulletin bel lamah kiprint lo in ah koi dan hiam a, kei zong ka et ta leh board a hong kikhah la kisim thei dih khat vak a om lo. Sia Thang in ah ei, hia, ei Zomi i bang hia Pentecostal tua vaibai in sin hong cil le tua na siang deuh in maw. Tu bang dan hi a, tuni in ah Pasian hong hehpihna tawh biakpiaknate zatna ah tuni in hih pa hong suantak Pa Cin Lian Tuang maw, Tuangte a birthday Topa tungah lungdam kohna hi in ah, pa hoihtak hong suangsak bek tham loin a suang taktak bel ya, a min zong thei kei zong no, ngai hi ven maw. A min zong ka thei kei a, a suang taktak hi in ah, a sum pia bel ci dan khat hi in ah, Pa Gang Thangte ahi a, lungdam huai mahmah hi. Pak suan pen ko zong ken suang lo in ko Sian Tuang tawh a nu zui zel ko ciang uh a, pa ko nuamsa peuhmah e. Ci mai ning ei, Topan pulpit hong zemsak zel a, sum le pai tampi tak le a hun pia a, nu Ngai zong Topan thupha hong piaksak thuai hen aw. Tua ciangin ah ei theih loh kal khawng in ah cowboy lukhu khawng tawh bang hia, citizen a ngah khawm ve hong tawh. Cowboy lukhu, citizen a ngah na vua la cowboy lukhu khu pahpah vua maw, pawlkhat ten. Tua la kingah di cih dan khat hi. Ko bang pen, U Zam pen, citizen phi ding, a hiang pau vet lo di, ci sai ve maw. A hiang a pau khazak kha hi in ah, a hehpihna hong sak veve ci ve aw, tu bang dan khawm ei uai. Topan citizen ya, tang bang ei ta, lam tung aw, tu zong hong ngah ahih man lungdam huai mahmah. Hi America citizen tu a ciang nuam hi le bel van citizen bel nak nuam huai mahmah in lamlam tang mah ei. Tuni in biakpiaknate i zatna zong, khuang tum di khawng, a thakthak kong mang in kamtuam la sa di khawng om zel manin lungdam huai mahmah hi. I biakpiakna i a pen a complete lian pen Topa pahtawi a kamtuam la tawh phatna lamna maw, Zion lam ahi zong pahtawina lam zong hih pen a complete lian ahi tu lo buang bel in complete sak lo maw. A lam maimai zong complete sak lo. Lam kawm, la sak kawm, khuang tum kawm. Takte a tuk ziahziah khawm lai leh tu pen kha lama complete mahmah hi, lungdam huai mahmah hi. Zani mopawi siangtho takin kizo ahih man lungdam huai mahmah a, tunin mopawi pen a bawl zel ding Topan thupha hong pia ding a, mopawi zih pen bel a khong a kibawl thei lo maw, eu thua zong kibawl thei lo. A bata zong bawl cih zong om khol lo in, batlak cih zong om peuhmah lo ahih man, a taktak ahih man lungdam huai, Pasian hehpihna phat ang. An tua ciangin ah siate ko ni thum kong vakna uh zong lungdam huai mahmah hi. Nasiatakin nong bual kham vua nuam ka sa, kei bang pen na theihsa mah bang vua ni thum thum khawng vak ding khawng, mah khan lo khol lo kai ve. A hiang Topan tha hong pian ah ni thum dong an hong kivak, sun an, zing an, nitak an hong kivak in ah nuamtakin ko kong kalsuan vua, labiup tuamtuam zong kipia in. Pawlpite na i khantohna pen, piakkhiatna pen khantohna hi mahmah hi. A pia nuam lote pen a khangto mel lo dan. Khangto lo. Khantohna thupi tak Topa piak man lungdam huai ka sa a. Tunin thungetna zong Topa hong dawng zel, Topa kiangah lungdam i ko hi. Hong pai unla, tunin sum piakna i nei dia, tun an pal ahi zong, sawma khat ahi zongin, tuni laitakah sum dong dite, Pa Nang Khan Thang, Pa Thang Lian Mang, Pa Go Kim Lian, cih dan khat in cin maw. Mai hong pai in sum donna nei ding a, la sa dite zong hong pai to pai in la sum don suang la sa dite ko sum hong dong dia thu ka nget takte kei bel a hun a sang ziau nge. Thungetna nei ning ei, tuni-in na tawi uh sum le paite ahi zongin ah, na lungsimte uh, i nuntaknate tuni-in ah ka phuak bang dam lote khawng zong thungetna nei vangin ah, tuni-in na lungsim uh, na pumpi uh Topa kiang apna, ki-apna thak khat nei ni. Topa, nangman 2023 kum kha thak ni kha, Topa, tuni-in ah February kha nipi nihna hun nuamtakin nong zatsak man lungdam hehpihna kong phat uh hi. Hun sungah hong pai thei lo Topa, na nasana ahi zongin, tuni-in ah nasepna silbawlna ahi zong sai thak khawngah a pai ka kuan zong om in, tuni-in ka sepna ka bawlna ka omna tek uah nangman thupha hong pia a, tuni-in sepna bawlna pan hong piak sawma khatte sumpite le Topa an pal ahi zongin kong kipiak khakte uh Topa, nangma mainuai kong lui hi. Hih sum le paite a kizat a kizekna ah nangma deihna a kizek thupha nong piaksak dingin hehpihna kong ngen hi. Tua tham loin Topa, sum le paite a piakhia le Topa, natna satna tuak lungdam, Topa, lungdam ni hi a hiangah Topa, natna satna Topa, tuni-in a thuak cih khaino ka za uh a, a hiang Topa Pasian, tuni-in mopawi pen nangma dia na thupha nong piak ni ahih man Topa, thupha tawh nangman nong kepsak dia, damna nong piaksak ding lungdam hehpihna kong phat zaw uh hi. Na tate tuni a kote kong paipih uh mawhna khialhnate hong maisak a, ka nuntakna sung uah nang a dia Topa a kipia ziahziah dingin thupha nong piak ding le sum le paite nangma deihna hong kizek dingin thupha nong piak thuahsak dingin deih kawmin, san manpha tawh lei kei tuh nai kawmin Jesu na min siangtho a thak na khut ah kong ap uh hi. Lungdam ei le sum hong donsakte tungah zong, piate tungah Topa in thupha hong pia no. Mihingte nuntakna ah bangmah kigen khol thei lo in ah, bang piang ding, den ciang bang piang ding, zing ciang bang piang ding cih kithei lo in ah, leitung thu i zakte pen lungmuan nading khat zong om nawn lo in ah, thanemna ding ahih kei leh lungkham nading vive thu kiza in ah, ang tuate za lo in ah, tuate ngaihsun lo in ah, i lungnem hun, i thanem hun in ah, Topa aw, nangmah kong bel veve ding hi, Topa aw, nangmah kong muang veve ding hi, ci-a kong ta ki-ap ding pen Pasian deihna hi mah bangin ah, tuni-in kong sak ding lai leh, Topa aw, nangmah kong muang veve ding hi, cihna tawh Pasian phat nang ni nung. Tuni-in bangteng hong tung ding hiam? Zing ciang bang i suak diam? Mailam hun bang hong ci ding hiam? Khat zong ken ka thei lo Topa. Tuni-in bangteng hong tung ding hiam? Zing ciang bang i suak diam? Mailam hun bang hong ci ding hiam? Khat zong ken ka thei lo Topa, nang kong muang hi, kong muang veve Topa. Bangteng hong tung zong nang kong muang hi, nang kong muang hi, kong muang veve Topa. Bangteng hong tung zong nang kong muang veve. Honpi in mun ka thei lo hang, honpi pa ken thei ing, lunglau loin ka zui zel ding. Nang kong muang veve hi Topa. Hong pina mun ka thei lo hang, hong pi pa ken thei ing, lunglau loin ka zui zel ding. Nang kong muang veve hi Topa. Hello. Tuni hun tomno ci-in ka na ngen a maw, a lamdangpi Pasian hopihna cih zong om hi sam kei in ah, lungdam kohna, teci panna cih a khen nading le tua dan a a tuam vilvel cih bang tuan kei maw. In ah ahi zongin ah, keima sungah bang peuh ka gen zongin ah khat kei thangahna khat tawh hun ka na nget. A dinga keima sungah a maipha ka zon theih nading ahi zongin, ka nuntakna pen hih ci bangin biakpiakna neih ciangin ah pulpit siangtho ahi zongin, kammal khat mal nih, Pasian ka itna tawh ka lungsim, Pasian a ding kal khat ka suanna cih phial zah dong ka dinkhiatna pen Pasian a ding ka kilamdanna sim suah hong om maw, hong thak suaina. Tua mah tuni in ah, bangmah pi ka gen kei zong hih ci bangin ah hih ciang munah hong ding kha in ah ka lungdamna ka gen theihna ding zong Pasian i hong piak le Pasian tawh ka kinaina hi ci-in ah a masa in Topa tawh lungdam thu ka ko hi. Lai Siangtho khat hong sim ning in ah, kong cihsa mah bangin ah a lamdangpi a gen ding a om tuan loh hangin ah ei lungsim thaksuahna maw ci ni in. Zekhariah a lian 4 a neu 6 pan, tua ciang vantungmi in kei kiangah Topa in Zerubbabel tungah hih bangin thu gen in, galkap tam neihna hang hi lo, nangma vangliatna hang zong hi lo, keima tung panin nangah vangliatna bek tawh na ma na tun zo ding hi. Thuhaksa pente nangawnin na ma hong khak zo lo ding hi. Biakinn na lam kik dinga mite in hoih mahmah hi ci-in a ot ngeingai laitakin a khupna suang na ciang ding hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. In ah kei bang zong ka mihing hihna khat kian vat leng, lai thei mi le lai mi hi lo in ah, siamna tuamtuam, pilna cih dan nam mite hi loin thatang tawh na a sem nam ka hi a. Tua ahih man Pasian thupha hong pia in ka cidam in, sep le bawl cidam takin ka sep ciangin ah nuam ka sa mahmah, ka cidam in ah, leitung nuntak manpha ka sa mahmah a, bangci dia Pasian in ah hong itnate, hih leitung hoihnate, khuapi nuntaknate, nuntakna kilawmte i ngah ciangin ah i cidam in sep le bawl i sep ciangin ah nuam kisa mahmah, ei tumtawkin nuam sa mahmah ci ni. In ah tua mah bang thatang suang ngiat ka hih ciangin sem peuh leng piang ding hi, pasal cia, tha a san mi kei ve. Ka cih teh na peuhpeuh en i sep nak leh a piang lo ding khat zong om lo hi, pasal lungtang hi, hanciam peuh leng, lau kei peuh leng cih khat a, kei le kei tha a la gawp pawl le a hanciam mi khat ka hi a. Tua mah bangin ah na khempeuh hih leitungah pen ei tungah thu om hi, na hanciam ding ci-in ah, ka ngaihsut mahmah khat hi in ah. Tu sung teng, tu sung teng ci diam bang khat veivei i ngaihsutna Pasian mite pen Israelte zong khat vei leh Pasian in ah a haksa a nuam cih bang na sin kawikawi sang amau zong kap zel nui zel cih bang na a tangthu uh pen amau zong haksa sa mahmah, Topa bang ci na hiam, kei na mi hi lo ka hiam ci a, a om ngeingaina mah bangin ah leitunga teembawpi a bawlte in ah a sia ngei hethet lo dinga, a tawntunga a kip mahmah dinga a bawl a lungmuan mahmah uh, a lungkim mahmah laitak bangbang ahi zongin ah mihing ahi zongin ah susia lo ding hi ci-in ah, amau siamna le amau hih theihna tawh bawlin, khualzinin leitung khempeuh pheklekin a pai laitakun a lungmuan laitakun teembawpi hong kitam a, a sungah mi tampi hong sih khawng peuh ka ngaihsun kha zanzan a, ettehsakna hi ding hiam? Tukum kum thak zawh pen nong theihpih luang ka mawtaw pen vei nih vei thum pen sia khin ei ve. Sia cih ciang a sia gawp hi lo in ah, ahi zong a nungkal khat in ah ni nih ka mawtaw sia in ah kizang thei lo ei ciang a, ka nuntakna pen tua ni nih bekbek ka zat theih loh pen ka nuntakna thanem lua, guallel kisa lua, haksa sa lua. Aw, hih mawtaw ni nih bek ka zat theih loh, ka nuntakna hih zah genthei, kei le kei kamsia kisa, guallel kisa, ci-in ah ka lungsim sungah thanem mahmah in ah, zani bang zong ka mawtaw a brake ka khek vua leh, upmawh lopi a ka pai laitak uh hong kuang gawp e, a lek hong kuang a, kui ci peuhmah le kei nuntak tu teng a bangci dan a le ci-in ah kei le kei interview kipiapia e. A bangci peuhmah ci a zani mopawi bawl lo ding cia ei zong, i theih tawp sua a pai ding, a maitai siusiu ding cih pen mopawi zong a pai zo lo ding dinmun kihi in ah, ahi zong hi thei mahmah kei ci-in ah mawtaw mun khat a nusia in, tua tawh kisam kiksak in, Sanzun pa bang ka saphang maitai lo pin pa in ken a na mahmah e. Ina a hiang thei lel ing, nuam lo hi cih bel thei ing. A hiang hong pai teitei lungdam maw. Tua dan hi in ka cih teh mi i buaisak cia mi nuam vet lo en zong, a na mahmah e. Ka mawtaw ni nih a suat zong kuamah mai ngam lo cia ka sanggamnu Go Dim nih vei kipisak in ah, a hiang a na mahmah cih dan ka cih teh, hih leltak tawh a kibat hang, hih ni nih bek ka mawtaw tua suah a siat bek in ah ka lungsim pen tampi tang tam khamsak e, etsakna khat a maw. Aw, teembawpi pen a bawlten sia ngei lo ding hi ci-in ah amau hatna le amau pilna tawh bangbang susia zo lo ding hi ci-in ah khualzin in leitung ah nuamtakin a om laitak uh teembawpi kibung a, kei zong kuamah theih loh kal in ah, mawtaw khat tawh na sem sung tum pusuak in kuamah tawh zong kiset tuai khol lo, phamawh lo, kei guak okay cih tulai pau dan a maw, kei guak zong okay cih dan pian khat a i om luauluau laitakin na khat peuhpeuh a hun zui in ah tua dan ngam ciang ka lungsim sungah ci-in ah Pasian khat phawkna khat ci diam, Pasian zia khat hong om vat in ah, Pasian Israel-te zong suahtakna pia in, bangci dia ut ut banga omsak in ahi hang, amaute milim a biak ciang ahi zongin, ahih kei leh leitung gualnopnate zong Pasian a mangngilh phial ding a om ciangin ah Pasian a belek kang zel ahi ve. Tua dan kek khat takin ah khat veivei i lungsim sungah, khat veivei leitung ah kuamah theih lo ka gamla pai mang khin, i tut khopkhop a, a kigamla lua cih dan khat a, i lungsim pen kuamah i kitheihpih lo hang a, i a muh theih le bel cih dan khat zah dong a i lungsim a om pen ka cih teh sia hi cihna hi lo in ah, a hiang Pasian in ah khat veivei a hun lap in ah kei mawtaw ni nih ka zat theih lo a ka lungsim a tam kham pen, thuneu mahmah ka cih teh, kei pumpi piahtana haksatna khawng, na damlohna khawng a tuamtuam khat hi leh kei gim lo ding a, ahi zong na tua mawtaw in ah kei bawa ding hong hilh in ah, ni nih hang na ka haksatna hang na Pasian tawh kinai zawh lawh hi ve aw. Halleluiah. Amen. Zanin zong a belek hong kuan tak ciang aw, kei hih mawtaw sia cip ding, bangci nuntak ding, Topan nang kei pen nong deihna bang ahi hiam aw ci kei le kei interview ta hi ve. Amen. Aw, a beisa kuamah theih loh kal a kei le kei nuam kisa, kuamah theih loh hang nop ka kisakna, ka kimuanna, ka thatang, ka cidamna, keima i nuntakna sungah nop ka saknate pen bangmah lo hi lel Topa dingin, Hih ni nih bek zong hih zahtakin kei nin bung khat tawh kibang, mite in hong neu vet, hong pampai dan a kituatin ka om pen bangbang ahi zongin ci-in ah ka lungsim thak khat a zani hong nosuah vat ci ni in ah, zong ngaihsutna mel om lo, Sia Suan Zing te hun hong om leh hong pian a on kei leh phamawh lo ci se kei ve. Ka cih teh theisiam ci maw? A om kei zenzen le zong theisiam, a on zenzen le lah hong gelsak ve ka cih leh tu zingsang ciang a om hi in ah, tun tua teng bek kong gen zong in ah kei a dinga ka lungkimna, halleluiah, Pasian tawh ka kinaina, keimah i suahtakna, ka sungah ka kha in ah a cidamna, halleluiah. A thu pen a thupi gawp, pilna cih nengneng zong hi tuan lo, mihingte i lungsim hi, i khensatna, i ngaihsutna sungah Pasian in ah tua a deih hi. Tua ahih manin ah tuni in ah, aw, kei bangbang ahi zongin ah hih leitung mite hi het lo ing a, kei pen a mawk om theih ding mi hi lo ing a, biakpiakna, Pasian nasem mi khat hi ing a, tua ahih manin ah kei pen hih banga a din khawl maimai ding le a om thei mi ding hi lo hi ing cih khat in ah ka lungsim sungah hong om vat in ah, galkap tam neihna hang hi lo, thagum hatna hang hi lo, vangliatna hang, keima kha tha tawh na ma na tun ding hi, a cih kammal in ah, aw, hi zen mah ve e. Leitungah ei hih theih tawptawp suanga na khempeuh i sep hang Pasian in lemsak kei leh na khempeuh a piang om lo a, Topa in hi hi ci peuh leh a hi hi lel a, tua ahih manin aw, Topa kiang mah kingak ding hi. Lai Siangtho sungah a kisa thei mi in ah Jesu hang kisa thei ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in bangbang ahi zongin ah Pasian kiang mah, Mizote Sia Thang ah pawm ni in ah, Mizote in engkim ah Lalpa tih chu a tha cih dan a, na khempeuh Pasian ci a, Jesu ci a, i hihna khempeuh Pasian cih kammal tawh zing vaihawm a om ding pen, Pasian in tua hi leh ei Khristian mite i nuntakna pen hoih zaw ding hi ve aw. Leitung khawng kha khat ve kuamah theih loh kal ei khawng na kiphasak mahmah ci diam, ahih kei leh kuamah theih loh kal khawngah ei khawng na tuam om om cih nam khawng Topa'n deih lo in ah tun, aw, amah biakpiakna sungah lungsim suakta, Pasian gam a dingin, Pasian gam ngai ngiat ding le nidangah hong piaksa talente zongin, amah a dinga nidangah i nuntakna ziate om mah bangin ah Pasian a ding vei a taka pial lo a, khauhtak ahi kei zongin ah, Sia Michael cih dan in ah, damtak ahi zong a na veve a cih dan ah, khauhtak ahi kei zongin ah, a hoih bek khat in ah, tua citaktak in ah Pasian a dingin ah thanem het lo in ah din gigena pen thupi mahmah ka sa a, ka nuntakna ka kihawm thawh mahmah a, ahi zong keima thagum hatna tawh zong ka nuntakna ka bawl hoih thei kei a, Pasian zia mah ahih man Pasian a hun hun in ah keima theih loh kal ka nuntaknate hong bawl hoih zel in, ama lungsim thak hong pia zel in, tuni in ka ngah ding thupha tampite zong ka theih loh hangin aman ka mai-ah koih khin, tuate nangawn zong a hun a tun ciang ka ngah ding a hun zui Topa'n hong theisak in. Halleluiah. Tuni in ah Pasian in ama biakinn siangtho sungah lungdam suahtakna gualzawhnate pawi kham ci ni. Tuni in ah keima suahtakna bangin ah hih ci ciangin ah ama mai-ah hun tomno ngen in, kei lungkim dan, Pasian a ka kihawmthawh ziate zong na khempeuh mihing thahatna tawh piang hi lo, Pasian ziate hi cih ka theihtelnate tuni in ah ka theih in, a beisa ka mawtaw nengneng ah Topa hopihna ci ni, a nengneng ka neihnate tu-in ah Pasian in ah hong hoihsak kik in, tu-in ah maikal ah a sawt loin mawtaw a hoih mahmah khat mu ding hi uh teh, ci-in theisak in ka lungdam. Lungdam ei. Mawtaw tawh huh ap khol ding hia le. Ina Topa'n tuni ina ama hoihnate hong musak ina Sia Vung zong pen amah pulpit tung ahi zong mipi mai hong din nak le kei bang bel a nui khin hi mai. Ina tha ngah ngiat hi ina mipi lungkimsak mahmah ina zong a thugente zong kicing ina dena a gensa mah bang ina i nuntaknate ei khut sung om lo ina tua bek tham lo ina dena hiah Nu Ngai le Pa Tuang i lasak zong ka lungsim hong bun mahmah ina a beisa 2019, COVID-19 lai ina leitung bup kiling lawng mahmah ina natna tawh kibuai mahmah a i pusuah ciang ina tua laitakin kuamah paikhia ngam lo ina nasem zong om lo ina khat veivei lo kuan in ka pai ciang ina lampi khempeuh ah kuamah om lo a vang pingpeng ina saimai bang a khat veivei kei bek om velval thei ina sai sungah hong lut dingte bang pen hong pai ma pen tawmvei khat tu hithiat ina kituam cihtak kituam ina Gal sim ding mah bang ai ve, inn lam dan hileh khuai kai, khuai bula ding dan maw. Tua dan a kituam cih tak kituam in ah hong lut ciangin kua hiam cih nangawn a kithei lo in ah. A mel zong a kithei, a pau nangawn tawh man ding hi kei leh a mi nangawn a kithei lo in ah. Pasian in ah ka gen nopna, hih bang dahna kahna sung panin ah hong kem in ah, tua laitakin ah hih la hong kiphuak in ah, nasep kuan ah ka pai ciangin ah ngai zel in ah, i nuntakna pen ei khut sungah om het lo in ah, zing ciang bang piang ding kithei lo, den ciang bang piang ding kithei lo cih. Tua pen ka lungsim hong vut mahmah in ah, tu sung tengah ka lungsim hong lut mahmah in ah, ka ngaih laitakah amah hong sa kik ai ve. Topan a tate tungah Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen. Hih la pen thupi i leh i nuntakna pen eima khut sungah om lo in ah, a piang bangbang Topa khut sungah om hi ci-in ah, a la kicing ka sa mahmah tuni in ah, hih bangin ah, Pasian min tawh la hong sate ahi zongin ah, teci panna thuhoih thupha tampi i zak manin ah lungdam mahmah ing ei. Tua bek tham lo in ah, tua khit ciangin ah, tu-in ah hunpi lam ah i pai ding a, tua ma deuh in ah, den a sumpi dotna tawh kisai in ah, a beisa hun a nipi sum pen, nipi sum ah kilutsak in ah, tua tawh kisai pen tagahte panpihna kizang ding ahih manin ah, den ciangin ah sumsimte in ah, hiah Sia Khup kiangah ap ding hi hang cih tua kizasak hi hang ei. In ah tua khit ciangin ah i piakkhiatna khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. A kizat a kizekna tagahte a dingin ah nuntak nuamtuam le lungnopna pia thei sum manpha suah nadingin Topan thupha hong piaksak ta hen. In ah tu-in ah, siapa i sam nuam a, Pasian in ah i siate tawm khat kong gen nop ah, i siate thupha hong piaksak in ah, a beisa hun a sangin ah, a kiho dan hi leh, a gamtat dan hi leh, etteh tak in ah mipi zongin ah siate nidang tawh teh nadingin ah i it dante lamdang sa in ah, a beisa hun in ah nidang in ah i neu lai khawng ci mai ni ei, tu-in ah i neu hangin ah i kum tawm lai. Tua lai in ah siate kizahtak ngiat, upa siate kizahtak in thupi kisa in ah, i kum a tam toto ciangin ah khat veivei teh, leitung in ah hong zo lua in ah, tu laitak pen online khawng hi ta leh a tuamtuam om ciangin ah siate thupitna kigen lo zaw in ah, siate i mawhna kizong zaw in ah, Pasian nasemte mawhna kizong zaw in ah, tuate khempeuh um het lo a, kuamah ciat in ah, ei Pasian thu-umte in ah, a dihkah siate Pasian a it mi in ah, i siate mah thupi sim a, hih bangin ah i neih sunsun tawh, zahtakna pia zel a, hih bangah i pibawlna hangin ah Pasian zahtakna hi cih, pawlpi cidamna pen siate zahtakna pan hi in ah, mite in ah bangbang na siate uh hong ci zongin ah, i siate pahtawi a, thupit bawl a, a hoihna mah gen leng hoih hi ci leh, mundangah i pai zongah, koikoi i pai zongah, mi mah hi lai mawk ahih ciangah mawhna kizong leng pen mawhna a bei thei lo ding ahih manin ah, i siate hoihna bek gen ding hi hang ci-in ah, tuni in ah hong hanthawn nuam ing ei. Bangbang ahi zongin ah i siapa pen Malaysia pai zawh pen tu dong mah, a force pen, amah i a thahatna pen, kha ompihna pen a bei nai lo hi in ah, Topan thupha hong piaksak in lah, a gen khempeuh pen kei bang tha ngah ngiat ing ei. In ah tuni a gen ding thu khempeuh zong lawp khol mahmah hang in ah, i vekpi in ah dingto ngeingai in ah, khut zong beng nai kei ni in ah, aman beng un hong ci leh beng ni in ah, ama thu hi ta ngial in ci-in ah, hun khempeuh, hunpipa kiangah ap hi ni, lungdam ei. Halleluiah. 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 Nung in ah Lai Siangtho khat i sim, ka sim a, i sim a ci ni. In ah Paikhiatna lian 32, 31, 32, 33 sung i sim ciangin ah Israel-te mawhna kiphawk ahi ve. Kimawhsak mahmah ahi ve. Bang hang hiam cih leh Sinai mual tungah ni 40 sung Mosi a om kal a milim bia man lawmlawm cih nakpi tak a kigen ahi ve. A hiang kei sungah Pasian in thu khat hong phawksak in, ni 40 sung nangawn biakpiakna a pia mah, a piak lo a om thei ngiat lo. Ni 40 sung biakinn a pai nuam, pai bang cia pai lo thei lo maw? Pasian bia lo thei lo a, a om thei lo. Biakpiakna a uk ngiat Israel mite hi ci mu sang mawk ahi ve. Ei pen gentehna nidang in ah nipi khat kikhawm kei leng phamawh kei, a zingte kikhawm kei leng phamawh kei, a mai nipi kikhawm kei leng phamawh kei cih kha i lungsim om thei e. Tua hi in ah a biakpiakna ukna pen hong musak hi. Halleluiah. Halleluiah. Nipi khat kikhawm kei leh nipi nihna a ngaklah mahmah tate i ve. Kal khat sawt a sate i ve. Halleluiah. Aina tua nipi pen sawt kisa mahmah maw? Nipi king tung nih ngaklah bang hang hiam cih leh Pasian phat nuam hi mawk ahi ve. Tua hi ciangah tunin eite pen Pasian bia lo thei lo a om ngiatte i ve. Amen. Halleluiah. Ni 7 zong sawt a sate i ve. Israel-te ni 40 sung Mosi om loh kala a milim biak pen a biak man lo bek a, a ianga biakpiakna bangzah lunggulh cih pen Topan, Topa piak lungsim, kha lungsim hi ei. Tua hi cianga tuni i pawlpi zong tua zah hong panpih Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Kikhop i cih pen nidang inah i gamah Kawlgam om lai inah nai 10 kipan ding cileh 11 kipan mawk hi ve. 10 le lang kipat baih pen le Kawlgam nai kizang cin hi khawng tunte zong hi ve. Ahiang Topa i pawlpi thupha hong pen nai 2 kipan ding pen nai 1 le la kikim hi mai. Seh thum suah seh nih kitung hi. Hih zah a pen a lawp biakpiak biakinn ka muh tam lo. Tu-in bel a om phial zong inah, nidang bang Nashville ahi zong inah, Nashville ahi zong inah, mundang ahi zong inah, biakpiak pen nai 2 a kicih leh nai 3 hi lel in ci ci inah ki-awlmawh lo ve. Nai 2 khawng inn khawng pan kithawi, lawmte kipan ta mai lo dia cih tawh kipai in, tun pen tua zah Israel ten biakpiakna a lunggulh zah in i pawlpi biakpiakna a lunggulhsak Topan minthanna ngah ta hen. Tua Pasian khutbetna tawh muak ziahziah dih ni. Topan biakpiak nopna thupha hong pia ahih manin tua Topan tungah lungdamna i ko hi. Phatna nopsakna hong pia ahih man nakpi i lungdam hi. Lam khawng nai 1 le lang khawng i lam hanga pen a kinui zo veve. Nidangin nai 1 lam in hat kisa mahmah ve. Tun nai 1 le lang i lam hanga pen tom kisa lai ve. Tua ciang lam khawng a sawt le zong hun dihuai het lo. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian phatna pen nasia taka a uang semsem in a kalsuan ding tate i hi hi. Topan lemsak le zong sunkhua a kikhawm zo dingte hi mawk i ve. Sunkhua a lam zo dingte hi mawk i ve. Tua manin ah mailamah zong biakpiak nopsakna ken thu ka nget tak ciangin Topa aw phatna le biakpiakna a nuamsa dingin thupha hong pia ci den hi ngei. Kei mahmah zong mi thu ka ngetsak le zong tua hi lian ei ve. Tua tung bang siate ko thunget hong vak in a sawm a khat lusipte hawm in kei bang ka Lai Siangtho sim sau mahmah in kei simkhakna ten thei din nei ve ua. Ka kamlim mahmah ai ve. Ka Lai Siangtho kamlim mahmah ai ve. A iang pawlkhatte diana a bel sau sau zong sa ding. Ahi zongin ah Pasian thu lim i sak theih nadinga thu ngen in ah tukum bang pen bang ngen hiam ka hiam cih leh Topa aw, sawm ah khat teng khat a pia zo dingin hihte thupha hong piaksak in ci kai ve. Topan thupha hong pia ta hen. Na up ngam le nang pia kha ding hi teh. Sawm ah khat teng khat pen teng 10 nei dih hi in ah tua teng 10 pen Topan pia nuam peuh le maw a piang thei hi ei. Sai neite piang thei lua, ni khatin 5000 khawng o. Bangzah percentage hong laksak zongin ah a kisai lawi zong i gen khit leh amau za kik le zong maisak inla, nuvung peuhte bang amau vanleng kuan a a susi sai uh pen ni khat a nidang 5000 val khawng ahi. Kha khat a check a sante teng 1 le 20,000, teng 1 le 50,000 ngah hi. A tatente a dawh khitte 70,000 le 80,000 cian thei hi. Kum khat a million a suak hi. Topan sem thei hi. Topan sem thei ngiat ei. Topan sem thei ngiat ei. Up ngam ding kisam ei. Halleluiah. Ken up ngam. Hun khat teh kuan pia ding thei lo. Mi khat tung pan sawm a khat kum khat teng khat luang thei hi. Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Topa hong sem ta hen. Topa hong sem ngiat ta hen. Topa in an blessing thupha nei hi. Khansauna zong nei hi. Nopsakna zong nei hi. Lei thupha zong Topan nei hi. Van thupha zong Topan nei hi. A sep theih loh khat zong om lo hi. A teng mahmah Sarah zong Topan gaisak mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Kum 90. Kum 90 Sarah in ta nei mawk ahi. Tulai kum 90 dam de haksa. David in kote cidam le ung kum 80 hi thei ci lai. David in kum 80 hi thei a cih zawh nungah kum 10 pha to lai kum 90. Tua khitteh Sarah Topan ta a pia hi. Topan sem thei luai manin a la lamdang Topan i pawlpi sung tungsak ta hen. Topa hauhna Topa in i pawlpi sungah zeksak ngiat ta hen. Topa hauhna in i pawlpi hong tuam ta hen. Topa in khansauna in i pawlpi hong zem ta hen. Tu zingsang lai ka at a, bang hanga tua ka sermon ding a tawpna lam tua at masa ka hiam cih leh pahnihna, sumpi don mah a, ei lo kei sermon mah sumpi hong kidong ding ahih manin ah, i lungsim ah veina om a, Topa in hong sepsak nuam a leh khaici tuh un ci-a kong at masak ahi hi. Tua pen dente gen nawn lo ding hi. A hang in ah Pasian in khaici tuh theih nadingin ah, ni le khate bawl a, i thubulphuh mah bangin a hun a om lai-a i tuh pen hoih a, a hun a beite a i tuh hangin ah lap nawn lo hi. Laituite in tukin, tukum guah in tuk lap lo cih khat paunak nei ven maw? Tua hi ciangah i sumdon a lap dingah kong at ahih manin ah, tua bel tuni sermon ah pa nawn kei henla, i gensa ta henla, i khupna ding zong hi tua. Tua ahih manin tua hong at ka hi hi cih tua hong gen nuam ing. Tunin biakpiakna le phatna nuam a sa a tate Topa in thupha hong pia ta hen. Mailam nuamsa semsem ding hi hang. Biakinn ngai semsem ding hi hang. A hoihzaw biakinn Topa in hong pia lai ding hi. Mun hoihzaw, mun limcizaw, a naizaw, a lianzaw tutna zong a pai, i paina a nuamzaw. Amen. I pulpit zong a sauzaw, a kahlei zong a hoihzaw. Na khempeuh Topa in tukum a hoihzaw hong pia ding hi. Nakpi tak lungdam khol ing. Ka mitkha bang a luai dandan liang hi. Tua hi ciang lawm mahmah ing. Nite hong Topa in hong lawpsak hi. Topa thu tawh nite i muh ciangin ah ngaklah hi hang. Topa hoihna tawh khate i et ciangin hoihsa hi hang. Topa hoihna tawh Topa ompihna ding hi cih i mit in i suai a i lungsim mitkha in kha mit tawh i et ciangin ah ni le khate kingaklah zungzung hi. Ni le khate in tong dawn hi. Topa bawlsa hi ci-in ah nakpi tak i lungdam mahmah hi. Hong pai ding hunte in hong nawngkaisak lo hi. Lan bang ci, phamawh ka sa kei ci lo hi a, hunte nite bang hang, a neipa hangin ah, a neipa hangin ah lau lo ci lian. Ei hang hi lo maw, ei pil hang hi lo, ei siam hang hi lo, a neipa hangin ah i ma, i masuante, i mai, i mate, i maingatte ka lau kei hi ci laphuakpa in laphuak hi. Tua dingin ah tunin eite ah Topa in hong ompih ngiat ta hen. Tua dingin Topa in thupha hong pia hen. Tua dingin Jesu min tawh thupha kong pia hi. Tua dingin Jesu min tawh thupha kong pia hi. Tua dingin Jesu min tawh thupha kong pia ngiat hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nuam hang. Nuam mahmah hang ei. Tuni pen thuthak khat in ah, dena cih dan in ah, Topa in i pawlpi sungah zan in ah papi thak le nupi thak hong guan in ah, nakpi tak kei ka angtang hi. A diakdiakin Khaino le Maman pen i pawlpi ah khangno ah a hih theih tawp suah in ah hong pauan in ah, biakpiaknate zong hanciam, nasep zong hanciam, kikhop zong hanciam in ah, ei mit muh in ci le hang hilhhilh, Pasian phatna le biakpiaknate hilhhilh a kul lo ding nupa thak i neih manin ah angtang mahmah hi ci. Tunin pawlpi takin ah hih lai pan lungdamna kong ko hi. Tua bang danin mailam zong piang lai dingin thungetna nei hi hang ei. Ko in thunget siaten kong vakna uh ah zong tua mah in no lunggulh loh ahi phial zongin, na lunggulh ahi zongin ah nungakte tangvalte a ding zong thu ngetsak hi ung cih zong gen nuam ing. Tua ciangin tuni pen i zak a bal le Pa Deih Sangte zong company khat hong hong leuleu ahih man nakpi tak angtang a ngei. Topa nakpi tak thupha hong piaksak hen. Sawma khat tampi i cihte hong kua ding kigen thei lo. A sem le a umte tungah tung ding hi mawk ahi ve. I up kei le bel tung lo ngeu ding hi. Ei a ding i lak le tung hi mawk ahi ve. Cidamna hong lak ngeungeu ding. Amen. Nidangin ah dollar a cih pen mite la un, la un, dawh un a cih lai-in ah kuaman a dollar dawh ding a bang hiam, a dollar ci a kithei nai lo, a dollar mahmah zong. Dollar cih pen ken gen ngei ve aw. Nidangin ah battery tawh cassette a kihon lai-in ah tape i cihte, datkhe a kithun loh ma-in ah battery tawh kizom a, tua battery a kangte tungah, battery tungah a kang tawh dollar cih ki-at ahi ve. Daw cih pen nupi a cihna hin Kawl lai-in ah, la a cih pen hong pai a cihna hin, kei nupi hong pai cih a khia e maw? Nupi hong pai cih khia e. Tua lai min dollar na dawh dawh e maw, khan a semte na dollar dawh dawh sak e ve. A dawh ngam teng in dawh takpi ai ve. A thu in haihuai mahmah maw. Tua lai a dawh dollar pen tua ei ip sungah hi mawk ai ve, tua na khiat ai ve. Tua lai khan a semte i thu ngetnget a dawh dawh pen tu nang ken ahi la a zang hi mawk e. Topa na sem le maw haksa sa het lo hi ei. Topa sep ding bek kisam hi ei. Ei ni sep sawm le bel haksa mahmah zong uphuai lo. Hai vai lua, leitung vai lua kici ci. A leitung vai lua hi lo lua. A up ngam huai zaw hi. Tua hi manin a tuni in ah, i gen nop in ah, Topa i pawlpi sungah, snow fruit maw, snow fruit a nei inn thum bang beh hong koih ta maw. Pa Gente, Pa Siansiamte, Pa Deihsangte, tuni Pa Gente khat hon bei a. Aw, hi kei maw. Tua hi in ah, mailam ah zong no maw, ngetsak ding hi ung, company paisian ding hi ta hi teh. Nakpi tak thu ngen leng maw, snow fruit i zak ngei loh khat tun a kinei beh hi mawk e. Mailam ah zak ngei loh khat a lunggulh ten tung tung veve ding hi. Tung mahmah ding. Tua hi manin ah, pawlpi le Pasian a it a tate hangin ah nakpi tak lungdam hi. I pawlpi Topa'n thupha hong pia hi, hong lamsang hi cih tunin pulak khia ing. Mawtaw thak zong mai kal sawm uh lai ding. Mawtaw i pawlpi sung kinei ding, mawtaw thakthak kinei ding. Na phal vua le gospel zong paisak un na mawtawte uh zong. I mawtawte hoih mahmah in inn sungah lu, i lu suksuk sak ding zong hoih tuan lo e maw, pam mai lo e maw. Mel hoih pipi lu susu cih zong kilawm lo e maw. Nidang in ah en nungak mah mel hoih ten dai. Bang a, dai zong a leng lo ding sa liang e maw. Ai na, nungak mel hoih bang te bel. A lai sai. Dai leng ngei kei inteh ci a kingaihsun ai ve. Na hau zaw thei lai maw. A tua ta than zong a. Aia, i muhna tua e maw. Tua i ciah inn a hoihte, halleluiah. I mawtaw hoihte, inn hoihte pen Topa a ding zang ding hiam. Pasian siamte ka mangngilh thei lo. Thak ta ping lei tak ciah inn va thu ngen siate ka pai vua le. Ka lai sai no hi, hi maw na mawtaw zat uh. Kei a hi maw na zat ding uh. A dasi zong zan a dim ka thun hi na thun vet kei un. Ci mawtaw thak ta. Pickup te e maw. A lian tungah ka tuan vua le bel ko teng bel. Kol hemhem kai vua sia teng. Tua lawm bel kiphulphul e maw. Ka lawmte ba phei lam bel thei pian ahi siang a. Hong phulphul e. Tua ka tuan uh te bel hong nuam peuhmah e. Tua hi maw kai ve. Mi hoih pipi pen kikhawm lua om lo ding. Amen. Halleluiah. Eite pen biakinn tawh kilawm mahmah te ve. Tua hi cianga mawtaw thak mu ding hiang cih tua teng thu masa hi. I gen khilam le maisak lala tuni la, la, lo. Lai Siangtho sim pen Thukhun Thak lam pan kong pan dinga a hangin ah kei i conclusion pen tawh a tawp ding ahih manin ah tua dungzui in tawm khat ka Lai Siangtho sangkah lai ua system taka gen kihilh tawh kisai nong pai ding hi. Lai Siangtho mun thum i sim dinga James a lian 1 a neu 27, Late a lian 68, tang 5, Late tang 10 le tang 6, Late nambat 68 tang 5, Jeremiah a lian 49 tang 10 le tang 1. I thulu bel tagah nipi ahih manin tagah nipi hi pah hi. Thulu pen a kiguangsa hi. Tua ahih manin ah i vekin ah na na ngai un la, ken hong sim ning. I Lai Siangtho a version kibang kei le kituak lo thei ei teh. Pasian in a siangtho biakna citakin a ngaihsut thu in tagahte le meigong numeite a haksatna uh ah huhin kemin leitung siatnate tawh kisawhkha loin siangtho takin omna ahi hi. Siangtho takin kepbitna ahi hi. Late 68, Late 68, tang 5-na. Late nambat 68 tang 5-na ah, pa nei lote pa le meigong numeite a hupa pen ama omna siangtho sungah a om Pasian ahi hi. Pa nei lote pa le meigong numeite a huhpa pen ama omna siangtho sungah a om Pasian ahi hi. Jeremiah Jeremiah, kahneh Jeremiah hi. Pasian ading a kapkap, tam a lo lo. Kah lai cih pen ei pau in ah, tam lawh la, nupi tam lote i cih la hi zaw a. A lian 49, a neu 11na ah, a tagah na tate uh ka kiangah hong koih un. Ken amaute ka kem ding hi. Na meigong numeite uh zong kei hong muangsak un. A tagah na tate uh ka kiangah hong koih un. Ken amau ka kem ding hi. Na meigong numeite uh zong kei hong muangsak un. I simkhiat Pasian kammal Topa'n thupha pia ta hen. Ki-apna nei ning in, tua khit teh nuamtakin tu ni. Topa Pasian aw, tuni-in ah nipi khapi bawlin, ni suaksak zelin, tumsak zelin, nangmah biakpiak hun ding zong nipi hong ngahsak zel Topa, na tungah lungdamna kong ko uh hi. Topa aw, tuni-in ko siamna hang le ko kikepsiahatna hang le kote nekphatna hang le takphatna hang tawh biakinn a pai a, cidam a a lut ka hi kei uh a, nangmah hoihna ngiau le nangmah kepna tawh khang loin ka lungtangte uh hoihtak kisa in hong khanglo sakin biakinn nong tunsak a, cidamna hong pia Topa, na tungah lungdamna hong ko ung. Topa, tu laitakin leitungah a bei thei ngei lo ding tagah meigong cih om a, hi ta mah leh Topa Pasian, tuate a panpih dingin nang a kigingsa na om a, nang tangin a sem a bawl ding zong na tate na sawl hi cih ka mu uh hi. Tunin tua khempeuh tunin nangman hih lai pan hong ko, hong hilhsak, hong pulak-khiatsak in ci-in ka mu, ka kam, ka lungsim khempeuh thaunilh in Jesu Khrist ka Pasian na min tawh kong ki-ap uh hi. Khut beng in ah Topa pahtawi in ah khut tu ziahziah ni. Halleluiah. I dam hia? Halleluiah. Tunin online pan za khempeuh ahi zongin ah a ngai lai ding le a ngai khempeuh Topan hih thu hangin ah hong hopih in, hong nosuaksak in, hong thakhauhsak ta hen cih a masa in hong pulak nuam ing. Ka gen thu pen pawlpi hih lai-a kikhawm bek a ding hi lo ding ahih manin ah a huampi in ah a gen nuam hing cih tua khatna gen nuam ing. Ahih leh khat ka khensuk a, tagah hihna nam thum khatna, a nihna tagah hun, Mangpau in tagah hihna nam thum i cih pen ko sang ka kah lai-in what, where, koi lai-ah, when, bang hun, why, how cih. Hih teng tawh sermon hih kei a leh, a ki-ong lo ve. A vek a pa kei zong a maw, what, why, when bek hi ding cih dan ahi ve. Tua hi ciangin tuni-in ah hih tawh an kalsuan ing. Khatna tagah hihna nam thum, what is tagah maw ci. Tagah hun, tagah i cih bang hun teng hiam ci. Tuate tagahte huh man a thupha bangci huh ding, how to help maw. Tuate a tawpna conclusion, tagahte masuan ding. Lai Siangtho sungah kigelh ciangin tagah le meigong ci-in ki-at tawntung a, ahi zongin ah i genkhak le zong hi in, i genkhak kei le zong ahi lo. Hi henla i gen thuahkhak le zong a kilawm mah hi inteh cih nong sansak ding uh tua gen nuam ing. Khatna ah tagah hihna nam thum sung pan nambat khatna ka ciaptehna ah pa le nu ci diam aw, nu le pa a nei lo ngiat a tagah om e. Nu lah dam nawn lo, pa lah dam nawn lo ci a tagah om sitset e. Nu in lah sihsan bai, pa in lah sihsan bai ci a a tagah sitset om a, tua pen tagah mah kici. Tuate pen tagah le meigong in huam kha lo hi. A hangin a meigong om lo tua sungah. A pagong zong om tuan lo. Amau tek. A nihna ah pa tawh maw, nu tawh maw, tagah khawm cih om ahi ve. A pa om lo ahih manin a nu tawh dam in ah tua zong tagah mah hi ve. Tua ahih manin tua pen tagah le meigong kici. a pa si baih, a nu tawh dam. Tua hi kei leh zong a nu si baih in a pa tawh meigong i dah. Tua pen leitungah haksa sak pen uh hi tua zong. Bang hang hiam cih leh nu in a nu siat baih ciangin pasalte pen pagong hi a, pasalte in a zi a sihte pen samhiat san ci maw. Aina i deih loh pen thu a kituah teh a zi a sih nak leh a lawmpa bel a zing a thai ah sam mah hiat pah, dat mei tawi. Aina dat mei ci siang khualam ah dat mei torch light i ci, ci kei bang te la bang cia le la ka bang i la tua khua zin ciang a dat mei tawi te hi ei. Tua na cih pen uh ei ve. Khuadak pah lian. A kum en lo. A mel zong ki en lo. Ama muh pen nungak hi maw ei ve. Tua hi ciang khangluite in mei e lo tagah veve nu tawh tagah hoih zaw hi ci liang ei. No papite pawl hong sukha baihbaih ei tua bel. A si di veve hileh pa si zaw hen a ci dan hi maw. Khangluite paunak maw. A yang si kei ni ei tua bel. Khangluite maw a sisate paunak ei ve. A nu deih loh pen hong nusia baih leh a pasal in ah zikik nei ahih cianga tua a zikik a neih teh a zikik in pen tua a zi masa tawh a ta pen a khoi ciang a ta zah it thei lo ahih cianga nu tawh tagah hoih zaw hi ci ahi ve khangluite in maw. Tua ahih manin ah tagah i cih ah zong a nihna ah nu maw, nu nusiat hangna hang maw, pa nusiat baihna hang maw hanga tagah hi a khat zawzaw tawh omkhawm hi. A thumna ah nu le pa kikhen a tate tagahsak hi mawk ahi ve. Tua pen ngaihsut huai mahmah. Tua ahih man zanin ah i kiciam ve. Ahi ma, aina zan i kiciamna bang teek kut muai kut dong ci liang a siampi nasempa nangawn zong teek kut muai kut dong hi la ci kheukheu ken phawk mahmah e. Zing cia ka sermon ni zia lawmpan piahpiah ve a ci kei ve. Siam ai kelen maw. Teek kut muai kut dong a sihna om kei le kikhen kei hen a cih tua hi ei. Hebru Lai Siangtho sung nupa thu hoih tak ngaihsun unla, limtakin thupi ngaihsun un a cih ciangin, a hoih penpen zi zong unla, a pha penpen pasal nei un a cihna zong hi tuan lo ahi ve. Leitungah maw, a hoih penpen, a pha penpen na zonzon le val ding. Hi ngeu ei, lauhuai mahmah ei, val mawk ding cih pen. Mi val hi ta ei. Leitungah hoih penpen kuamah om lo. Nupa zong i kilem lohna kilemsak le ei thu hi ziau. Amen. Kumpi khawng tawh zong kisai lo. Siate tawh zong kisai lo. Ei kilem to ziau leng man lel. I kilem nop kei la kilem lo hi ziau. A hoih ci om lo. Pasalte bang thu nong, tangval pawl thu nong hete zi hoih ka deih ci. I zumhuai lel ce ka lungsim kin ce. Tangval hoih i kei le bang pasal mi nungak hoihte zaw tangval hoih lo bang deih tuan ding. Maw, aina. Sia Jem Pau Pu in bang, a zi in bang gen hiam ci. Thu ka nget teh, teek hoih kai ding thu ka ngen ci se ve. Zani a zom lai ta kibang liang hai. En mo hoih bek ngen e. Mo hoih na nget sangin nang teek hoih lecin a hoih tuak e. Nungakte in mo hoih dingin thu ngen unla, nupite in, papite in teek hoih ding thu ngen hi. Tangvalte in mak hoih ding thu ngen vo. Mak hoih lo vanglak bel buaihuai mahmah ci ei, ka sungpa na dong leu sin. A man thuak mahmah ei, a yang tua ama makte bel hoih mahmah ci bil lai ve. Mak cih pen i sanggamte pasalte mak hin maw, a tua dong gen leng ama gen diam lo ei te maw. Tua hi ciangah hih lai-ah maw, nupa thu limtak ngaihsun a ci nuam kaih ve. Nu le Elo, ei nupa kitotna hangin kikhen peuhmah leng i tate tagah hi maw? Ei hangin bang hang a tate tagahsak ding? A si lah hi lo hang a. Cih pen nakpi takin tuni-in ah a kiteng lai nupate ahi zongin ah, a kiteng lai ding nungak le tangvalte ahi zongin ah thupi ngaihsut un a ci hi ngei. Tua hi mah leh zong tua kihta a zi neih sawm lo, pasal neih sawm lo cih pen America ah pawlkhat om mawk hi ve. Tua bel Paunak Lai Siangtho a zi mu zote na hoih mu hi ci ciang cikmah na hoih mu ngei lo. Tua zong hoih tuan lo. Pasian thupha a nial, Pasian kamciam a langpan. Tua hi cianga a hoih kizonzon kul lo. Pasian a zahtak kizong ding. Aina, Pasian zahtak tuak peuh le hang kilemlem lel hi ei. Khat a heh a khut a van le khat heh loin khut khia ziau ding. Halleluiah. Halleluiah. Nupa vai bel haksa lo lua. Haksa din ngaihsun leng bel ei thu hi lel. Lumna khat a lumkhawm, puan a lian mahmah zawng, a nawl khat a lang khat tuak ngat leng zong kingah. Aina, kilungngat dingin i tulai king size te la gol ta buangin. I America te zong bang ci hiam, king size pipi bawl de da hiam. Amau la ta, a tute la luppih lo, maw a tate la luppih lo, a kiangah tua baby seat i ci pen bang a le tawh, clip tawh maw, koih ding, tate luppih lo ding hi maw. Orientation no thei ding hi ve, ken tampi orientation pai pia. A nawi piak ding a naupai te ken hi sawm, ei, khawl deuh uh hi, cia ken ka hihpih tam peuh mah maw, ka paipih tam, ka paipih tam e maw. Ken bel hih lo e maw. A kuai men paipih cia maw, tua bang om ai ve. A tua tate luppih lo ding bang hang a king size bawl de dan nei va ci nuam kai ve. Company te thei om level hoih tak kikuppih nuam kai ve. Nih bek lupna di lam khat pha in ah cih peuhmah ve, kikal ah khat veivei kihal ding hi cih amau mukhol hinte cih. Ahi zongin ah ka gen nopin a thumna pen ko khong nong sak khong mawkmawk ding. I gen cia ei khong bulhbulh lo ding maw no. No na kibulh lel ding. Tua ahih manin ah a thumna pen nu le pa kikhen leng i masuan ah i tate tagah hi mawk ahih manin ah nu le pa a kikhen kha nam vua le kiho kik un la, kiho kik tangtang ding hiam. I kingaihna pen ei kam tawh kiho hi mah in ah kiteng kik a i tate tagahsak lo ding hiam cih a gen nuam hi. Hih pen Pasian in zong deih lo. Kuamah, amau kikhen gen that a kuaman khen kei hen ci ngaungau a bang hanga hih bang om ding cih pen ka ngaihsut teh hih pen mi a mawhsak hi lo. Ei pawlpi cih bang hi tuan lo. Leitung bup a ka zak dek ka deih hi. Tua ahih manin ah tagahsak lo ding hiam. I zi tak mei mawk meigong sak lo ding a, i pasal mawk meigong sak lo ding a, i ta pente pen koi lai a om zaw ding, nu kiangah pai zel, pa kiangah pai zel cih America dan pen hoih vek lo. Ut le kikhen cih dan hong thukimna lai cih khong Topan deih lo. Thukim lo ding. Thukim lo, kikhenna thukim lohna lai min thuhthuh ding hi zen hi baw. Aina, a kitelna tua. Kikhen lo, kikhen nading thukim lohna. Maw, kikhenna thukim lohna lai min thuhthuh ding. Kikhenna thukimna lai thuh ngei lo ding. Tua pen Pasian deih. A hangin na tate tagah, i tate tagah. Khatna, a nihna ah tagah hun, one, bang hun teng. Hih pen Sia Khup in deih tak gen zelin thupi sa ing ei. Kei zong tuate telsa ning ei. Amah tagah i ciang aman tagah thu a gente aman tel mahmah in. A hangin bang hiam cih leh aman zi i neih, pasal i neih teh i tagah hun bei a, a cihcih maw? Nidangin tagah hi in tun a tagah hun bei. A beisak thei Topa na sem hi. Tua hi ciah tagahte taktak a innsung khanglui lai-a maw, tagahte in ah nusel kici in ah, a sin uh ciang haksa sa luai ciang a nusel nei peuhmah in, pasal nei baih in ah, zi nei baih in ah, a nusel le a pa in ah inn tuansan baih a, hun lopipi pasal nei in ah, hun lopipi in ah zi nei a, innpi lopi suang hi. A ut man hi lo hi. Nuntak haksa hi. Tua hi ciang tua dinmun a sing tampi tak khanglui lai om hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah pen bang hun ah bei hiam cih leh pasal i neih ni, zi i neih ni in ah bei hi. 15 pasal nei na hih leh na tagah hun, kum 15 a zi nei, pasal nei na hih leh tua ni in ah na tagah hun bei a, kum 16 a zi nei na hih leh tua ni in ah tagah hun bei ta hi cih pen ei le ei in i ciapteh ding. Khangthakte in zong i theih ding tua a kigen nuam hi. Tua pen Sia Khup in hong tentan, hong pia ciang hong hilhhilh zel in ah nak zak mahmah ding hi a. Tua hi ciang a 15 khawng a pasal nei kha na om vua, hih teng lakah nupi sa papi sate zum lo in gen lel sin vua, ding velvel lel sin vua. Ken la thei gige, nong din nop lo a maw. Hong tel mahmah kei aw. Phamawh lo. Tua banah pasal i neih hak a, zi i neih hak le zong bang a om hiam cih leh America ciaptehna ah kum 18 ah me khia thei ci mawk ahi ve. 18 ah lungsim picing ta hi. A sia a pha man khentel thei ta hi. Muanhuai hi. Muanhuai hi, na muanhuai hi cih khat lam lo hia? I muanhuai mah hiam 18 cing in ah? Ci ngaihsut dih ei, tun 18 tung siah khempeuh leng nang khah ing ei. Kei 18 cing ta ci leng buk za bek ka lei thei ta tham aw. No lai Mangpau thei in khuh khuh in na kum en leng zong hih buk za zong lei thei nai lo, khuh khuh lai ci khat om ve maw? Kingaihsun sin ua. Ahi na, 18 i cin teh muanhuai ding cihna ahi ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Ahi na, khangnote 18 i cin khawng hi ciang a game khawng kimawlmawl dingin, cartoon khawng suaisuai dingin a cih dan ngah nawn lo. Ngah nawn lo. Pil ding, teitang ding, mit zong sangsak ding, bang sem ding ka hiam? Company khawng i sep leh zong hoih tak sem dingin, a manager te, supervisor te a kisuan tak ciang a, hihte bang dinmun e tung maw? Kei zong hih mun ka tung thei ta maw ci a ngaihsun ta ding e. 18 cingin nute thoh photphot khawng, pate photphot khawng om leh bang ci ding? No mi phong ta ding e. Amen. Halleluiah. Khut beng ziazia bek ni ei tua lo. A laisa hi ei. Tagah tawh kituak thei zong in maw tua bel a gen ni mai ing ei. Hong pusuak hi ei. Topa lemsa ci ni ei. Tua i ciang a tagah hun i cih pen ciaptehna a om liat lo hangin ah, 18 ciangin ah lungsim picing ta, nu dinmun pa dinmun cing ta, zi zong nei thei ta. Tua mah zong nei thei lo a zi bel. Na kingaih nak uh a le 17 le 17 khawng kiteng le uh cin zong tu mu baih dih hi lo. Da Pa Khup, tu 10 le bang zah ta Pa Khup nei tu? 12 hi mawk ei. Ei sang neu zaw in tu 12 nei ta. Na se lua hi ven. A sawt lo tu sawn mu dih maw ya. Kei Mali ah pai kai ve. Sa Nuam Cingte innkuan tawh ka kizaih leh a tate nungak dih hi mawk e. Tua hi ve. Hampha mahmah. Hei, leitungah zong maw, no zong sawtpipi nungak hi nan kei un la, sawtpipi tangval vah kei maw. Sorry peuhmah hi tua bel. Tua hihna, a nihna tagah hun pen tua ciang kawlbawl ni. A thumna, tagahte hun man, tagahte huh man, huh manna thupha. Leitungah tagah sayan la dih hi leng, tagah masa penpen kua hi ding cih na um uh a le? Tagah masa penpen kua? Aw, hi mai di ci a um mah bang tawh tagah a pa, Adam in pa nei lo ci leng maw? Eva in zong pa nei lo. A yang a nak gu pan piang ci te bel. Adam bangin pa a neih lam Lai Siangtho ah kibawl, om lo, amah Topa bawl ngiat hi. Adam, upa lamten ci photphot a te nial ngam kei ni na. Upa pipi gen pen kinialsak le lem lo de te. Oh, i lai lai su. Ei teng kinial khop cing se le. Zenda khat zong man zo kei leng kilawm siang e. Amah ni khat sunga lian ahi cianga 18 bel hi lai lo de ve, tua Pasian huam om ni a ni khat phapan ahi ciang maw? Cih dan. Hi na, tua ahi cianga Adam te, Eva te, ahi zong kua ahi zong ina leitungah pen Lai Siangtho sungah tagah bei ding, bei lo ding cih kigen nai lo ve. Tua ciang a om ding hi mawk. Tua lakah maw, a tagah kha na om ve leh khasiatna le dahna ngaihsun kei un la. Tagah lo i hih khak zenzen leh, hi lai, tagah lote hamphatna i theih ding kisam hi. Tagah lo a Topa nong koih lungdam ing cih Topa tawh lungdam ko thei ding hi ve. Tete nu le pa zong maw lungdam ko huai hi. Na pa in na nu no a piankhit bek mah leh bang cih dih. Ut leng ut kei lecin tagah hi veivei ding hi maw. Pupa ngeina zong maw numei deih bang a lai. Van deih loh. Paih ngei numei deih loh. Hawlkhiat ngei ci maw. Paih ciahsak ngei. Mak ngeina. Tam se le numeite za. A zam in uh. Tua zah dong a om e. Tua cianga Topa Jesu kiangah Mosi, Farisai ten thu dongin, Mosi thukham ah numei deih loh laipi a ciahsak hi lo hiam, ci a gen ciangin ah Topa Jesu in phal vet lo e. Tua kammalte a kigen hi Lai Siangtho. Jesu hun taktak ciang maw numeite na zau lian mahmah e. Halleluiah. Khut beng maw, numeite khut beng mahmah sin ua. Na zau lian mahmah e. Ngeih bet bo e. Tua hi cianga nu le pa si kei hen la kimal leh zong ei tagah hi. A yang i theih dingin ah deih loh thu hi in ah piang hen cihna hi lo a, nu le pa bangzah thupisak ding hiam cih pen tate a sih hang nu le pa tagah kici ngei lo hi. Ta a sih hang maw, a yang nu le pa dong nusia le tate kihamsia mahmah. Deih loh pen a kituak hi zia. Tua hi ciah tuni bangci dan a huh leng hampha thupha hiam cih ciangin ah, khatna, ei a tagah lo limlim ahi zongin ah, a tagahte limlim ahi zongin mi khempeuh in tagah a om ciangin thupi takin bawl hen ci mawk hi. Topa Jesu in Paikhiatna Lai Siangtho sungah Mosi kiangah zong tua na gen mawk hi. Tua hi ciangah tunin maw, tagah na muh uh ciangin hehpih ding hi ve. Amen. Aina, aina, i paunak zong hoih lo ve. Tagah lubawk kici mawk hi. Nu thuhilh lo, pa thuhilh lo ven a hai mah ke ci mawk hi. Nu thuhilh lo, pa thuhilh lo, a hilh ding om lo ahih manin ah, a hai pen hehpih huai hi cih ding hi tai ve. Ei a khangah. Amen. Halleluiah. A hehpih thei dingin Topa'n eite thupha hong pia ta hen. A tagah nawn ngiat lo ding Topa'n i pawlpi thupha hong pia ta hen. Topa'n pia thei lua hi ve. Pasian thupha piak vang la khang bangzah sungah tagah om lo ci maw. A yang a tagahte Pasian thupha pia lo cih hi tuan pah kei ka gen nopna. Tua hi ciangah tunin i hamphatnate telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua hamphatna in ah mi bawlsiat nadinga Topa'n hong hamphatsak hi lo a, mi neu en nadinga Topa'n hamphatsak hi lo a, mite hehpih thei a, khuala panpih a huh nadinga Topa'n thupha hong piak hi mawk hi. Halleluiah, khutbetna tawh Topa pahtawi ziahziah ding ei. Halleluiah. Tua ding nang kei Topan thupha hong pia ta hen. Khat veivei te pawlkhatte lawm khawng zongin, tagah lel tak ci-in ah ngai lo maw. A tagah khawng ngai zaw ding. Hehpih ding. It ding. Khoi ding. Pasian nasepna hi. Tulai nungakte bang Pasian na nasepna vua le maw. A hoih lo tata khawng tenpih lel ko. No, a hoih zongzong in hoih lo. Hoih lo cih ciang na nasep uh lian lo. A kingaisa khawng na vua le kong khenna hi tuan lo, tuate na kingaisuak un la. A hiang gentehna in maw, pawlkhat bang pen a tagah in a huh ding om lo, a panpih ding om lo, a hilh ding zong om kei lo. Hehpih huai mahmah. Pawlkhat bang zawl ta hi lai. It huai, hehpih huai mahmah. A hiang pawlkhat hehpih thei lo zaw in mudah in, nang zawl ta, nang tagah ci a neu muh thei maw. Tuni in maw, ei i thupha hong, Topan thupha hong piakna pen mite i ko nading le i nenniam nading hi lo a, Pasian khuavak tansak nading le mite thupha hih nadinga Topan ei thupha hong piak hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A telsiam ngiat dingin Topan thupha hong pia kim ta hen. I puan hoih silh khawng khoh tawh smart taka, kei bang hi ka puan a ka lei lam in thei kei maw, tuni ka silh leh a thak hi dah. Innkuanpih nun a khau teng peh phelphel sak in. Hoih kisa cetcat mahmah maw, ka ve limna ka et le kel le. Ahi hang hih kei puanak silh a hoihna hangin a kizem lo khat ka neu muhna le ka nuhnauna ahih leh Topa lungdam lo hi. Aina, ei kizem hoihna in a kizem hoih lote i muhdahna, i neu muhna ding hi lo a, kei banga a kizem theih nadingin lungduai tak, tak le itna tak tawh ka hilh nadinga Topan thupha hong pia hi mawk ahi ve. Khut beng ziahziah ding e. Halleluiah, halleluiah. Topa thupha pen zangkhial lo ding. I sianthona, khamtheih guihtheihte, muam tuamtuamte, pualam kizemnate i sianthona hangin a siangtho lo mite pen nuhnau a kawkkawk le gensiatsiatna dinga Topan ei hong siangthosak hi lo a, itna le veina tak tawh khoi a ei a bat theih nadinga Topan ei hong siangthosak hi mawk ahi ve. Tua telsiam ding pen kisam mahmah. Hih lai-ah a mai lamah tu, a nung lamah tu cih khawng, a lai-ah tu cih khawng pen i tutna hi lel. Ahi hang a nung lamah tute gina keite cih theih om tuan lo. Ginatna pen Topan thei lel ve aw. I vekin zah kituh leng kilai di veng. A mai maw. Hih pasal teng maw tuh in kihensak peuhmah leng a tung a tu om le la tawh la lemmel lo tak deh cianga kitup kul le, kisawn kinawm kul le. Tua hi cianga tuni-in ah Pasian hong piak thupha i hoihnate pen, i hamphatnate pen mite adingin a dongkholh hi lo a, a hehpih thei dinga Topa thupha hong piak hi mawk ahi ve. Kei bang Pasian hong piak thupha hangin a takah kituak lo ka hi ve. Tun ka nu dam lai-in ka keu le kum 90 le kum 6 pha ta in ah, kum 90 birthday bawl dinga Pasian kiang thu ka ngetsak hi. Kum 80 le kum 6 hi na. No na ngai bilbel maw? I khuakte zong maw, i kam zong guih cia le i ngaihsut lohpi khong pai khia thei vaw. Hi mahmah. Tua in ah kum 90 birthday dia thu ka ngetsak hi. Tua ka gen nopna in Topa kong tagahsak lo hi, Topa tungah lungdam ing ci a lungdam a ko ka hi. Ahi hanga ka sanggamte nih in, ka sanggam numeite nih in tagah mahmah tenpih in ka ngaihsut kik ciang, aw, hampha ing ei. Ya nuam ngai pa pen ka unu in tawh kiteng hi na, aman A nuam ngai pa in a tangval a neu lai uh a nu si e maw. Tete ka ni neu un ah, ya, Pa Sun No, tun Pa Sun No, ni maw, ni dang Sun No ci ziau zang. Pa Sun No pa neu, a tenpih in. A nu thei lo e, a nu neu. Tua pen ka sanggam ka ni neu tenpih e. Ko ka pa i ten zong khen vet lo. Tak a i cih zong khen tuan vet lo. Ei om lo kha na khen khen le la thei khang in maw. Tun ka ngaihsut kik ciang, aw, hih banga ei hong it thei taka om zong hampha hi cia ken ngaihsun kik e. Hamphatna khong i cih pen en thupha sangin nu tawh pa tawh i nungta khawmin sanggam nei in, tua kim lai pen sanggam nei het lo, nu mel thei lo, pa mel thei lo khat na huai theih leh bangzah a nang thupha bawl cih pen tun nong pulak nuam hi ta ngei. Nungakte aw, tangvalte aw, papite aw, tunin na sem ding hiam? Tunin Pasian ye tawh, Pasian mi tawh it le hang maw, a it huai lo khat, mi khat zong om lo hi. A it huai lo khat zong om lo hi. Topan deidan lo hi. Tua ahih manin ah tunin ah hih tagahte khempeuh a huh dingin ah tunin i khiatna sumpi pen nasia takin tunin ah na sem ding hi. Nasia takin Topan khaici hong tuhsak hi. Na piak na hawmthawh leh piak thuah lai o, den mahmah ciangin. Tagah taktakte kikhak ding hi. Nungin ah Sayat en dik a cih hi in ah mangilh kha ka i ciak en lo hi. Teen Jubilee i bawlin meigong tagah bangzah kihuh a, sum bangzah kipia a, dollar bangzah hi a cih pen i Teen Jubilee laibu sungah om teh ve. Tunin tuate na sem ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tunin i piakkhiat pen tunin ah ka khan sungah, i pawlpi sungah meigong tagah om nawn lohna dingin ah ka piak hi, ka khiat hi, ci-a i khiat ngiat ah i ap ngiat hi ta hi. Tua hi nga tuin sang ka lungsimah nasia taka om ahih manin ah piakkhiat ma tua ngatkhia hi. Tuin ah tua dingin ah na mailamah sem dia. Tua pen nipi khat a i sep hi a, mailamah zong i sep ding hong om le zong telsiam mahmah in ah, phun lo pau lo in ah, nui hiuhiau takin amen. Halleluiah. Mawtaw tawh lak di veve zong maitai lo i lak sang maitai lak hoih tuak zaw maw. Aina i dawn di veve zong cih dan kha lo ia den. Maitai mel lo a kidawn sang maitai lel mai dia maw. I sunga nui kei zong na cih dan kha lo. Tua i cianga maw, a hiang hamphatna bel i maitai kei zong na a dawn hi tai cianga thupha kingah veve. Amen. Tua i cianga piakkhiatna maw, khat veivei teh lungsimah kizawhna a om kei leh i cih pen a man ahi ve. Puklawh liang nading ahi leh cihna ahi ve Pasian thu ah. A hianga puklawh liang na lo ding ahi nak leh kizawh loh hang hong kiseh leh pia lel in, nang hampha ding hi teh. Tua i cianga tunin ah hih dinmun ah eite pen nasia taka nungta ding hanga, i hamphatna thei ding hanga hong kidon ciangin ah a huh ziahziah zo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tagah lohna thupha Jesu min tawh i dawn ngiat hi. Jesu min tawh i kipsak hi. I pawlpi sungah tua kipat tagah cih limlim om nawn kei ta hen. Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Halleluiah. Khutbetna tawh muak ziahziah ding hiam? Topan sem thei. Kei bel Topa ka muanna uang ei tam thei keng. A hiang Topan hong uangsak hi. Sawmah khat khong teng khat pia zo ding hi mawk ei. Kei kei le zong ken phamawh sa lo. A hianga ka thungetsak en thei lo. Tua i ciah pawlpi sungah pawlkhatte om thei lo cih bang hi ding hi sih cih ci. Om thei lo a Topa. Khang khat a kum 60 sung a inn sungah sihna a om lo khong om hi. Kum 60 vilvel maw? Ko khua zong om hi. Tua inn sungah kum 60 sung sihna om lo ci maw? Pasian in sem thei mawk hi. A lamdang mahmah hi Pasian sem theih pen. En i up loh pen a lamdang hi zaw a ve Topa dina. Tua i ciah tun i um lel ding. Amen. Nang a tagah ding hi lo pi, tute zong tagah lo ding. Amen. Halleluiah cia Jesu min tawh gen. Mihing kimuansakna hi lo. Topa sep zia ngaihsun peuh leng maw, vanzang peuhmah hi. Tua ahih ciangin ah tuni eite pen tagah meigongte a it ngiat ding, a hehpih ding, huai a kul le zuau huai ding, huh a kul le huh ding, tha pia ding, sum le pai kisap le zong huh ding, nek le dawn kisap le zong huh ding, tenpih a kisap le zong tenpih ngiat ding. Halleluiah. No pawl. Hi lam a om ve aw. En neu lo ding. Amen. Nungakte mission sepna ding hak baih penpen ei, tu lai mission sep pen gen ngaungau khong min sang thei lo in maw. No sem leu cin zo peuhmah ei. Tua i ciah tua dingin ah Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungsim thatang sum le pai neihsa a sem ngiat dingin ah tuni i pawlpi in ah tua i hih nak leh Topa thaman hong pia ding hi. Lai Siangtho sungah na lamdang a bawl nadingah Topa Jesu ah Elisha, Elijah te hun a kipat Topa Jesu dongah ahi pen meigongte hi, meigong tagahte hi. Lazarus a sihna pan thokik hi ven maw, han pan. Aina a kiangate thosakna, thosak lo. Lazarus te pen maw a nu le pa om lo a tagah hi. A yang Pasian it mahmah maw, Pasian it mahmah, Jesu a it mahmah. Tua i ciah tua dingin nakpi takin ah i pawlpi in ah i mit vaksakin piakkhiatna lam, pawlpi cih khawng maw a piakkhiatkhiate a hing hi. I piakkhiat leh khangluite in bang ci a, samtui phulphul ci a. Tua a khat a dawn a bul lam bel ci dan in maw, hoih kei in ah. Na piakkhiat leh samtui phulphul dan. Tunin i piakkhiat teh cil velval le maw, na lakkhiat teh, na lakkhiat leh hih lai a dim ding om to thei lo. Hih lai-a lakhia lecin Topa in zah guang zel le. Hih lai-a Pasian a ding hiah na hekkhiatsak leh a zahza khat zah kikoih ahi ve. Tua i ciah tunin pawlpi pen nasia taka piakhia ding Topa in thupha hong pia ta hen. A tawpna tagahte masuan ding conclusion. Hih pen a mi khempeuh a ding hi na. Jeremiah sungah bang gen hiam cih leh, Jeremiah pen kapkap ahi ve. Thu um lo mu mu le zong kap kei, thu um le Topa kikhelsak ve ci. A gen dep le zong puakpih lian. Topa a puakpih lian tel hi mawk ahi ca. Tagah mu le zong na a sakpih lua. Meigong mu le zong na a sakpih lua. Israel mite saltang hong na a sakpih lua. Tua i ciangah, tua tak ciang Topa hopihna za in Jeremiah aw, Jeremiah aw, tagah le meigongte ka kiang hong pai. Kei hong kemsak lel un, hong muang. Tuninah tagah hih mana thupha a kingah hi lo ahi ve. Meigong hih mana thupha a kingah hi tuan lo ahi ve. A yang tu lai tagah le Israel hun a tagah meigongte bang hanga Topan thupha pia hiam cih leh ama kiang a zuante ve. Ama kiang a paipihte bek ahi ve. Halleluiah. Paipih le sin tagah lote sanga kuitung zaw mawk ahi ve. A tagah enhuai loin a thupha ette enhuai ve. Sia Buai, Sia Ral Buai, a theiteng khut beng sin vale. A beng lo teng ding sin va kici dih lai kei ven. Thei lo maw no a beng lo teng. A bang ci. Sia Buai pen i tua bel na cim kha ko la ka cihna hi na. Sorry ei, maisak bo. Sia Buai thei lo lo ve UPC. Leitung ei Kawlgam bup UPC in i pupi hi na. Tagah ai ve. Ka pa ka thei kiukiu kei, a man lam kei ci. A gen ci amah a khitui luang ai ve. A hiang a nu in bang pattah. Biakinn pai pattah ei. Amen. Amen. Tunin tagah bek hi lo i vekin biakinn pai i tate pattah ta ding hiang. Sep theihna lian pen hi ei. I thu hong man lai inah, a neu lai inah pattah ding hiang. Ahi zong tagah nipi ahih manin nute inah hong koih hen, kei hong muang ta peuh hen a cih pen. Elijah zong maw, a nu inah siampi Eli kiangah koih hi. A neu lai, nawi a tep nawn loh le a piak ngiat ahi ve, a ak ngiat ahi ve. Aman kem leh tua zah a minthang het lo ding. Eli in kem maw. A kep ciangah Eli khut sung pan khangkhia in Topan zan khat hopih in, a dang in ah Eli in, Eli ho bek zan kim khawngah Eli in a ut uh ga sam cihna ahi ve. Siampi thu mang mahmah ahi ve. Sam in ah zan bang a let cianga Topan Elijah ci a sap leh, pama zong tho pah lian, ka pu in a sam ei, tui duai ta maw maw. Amah a zi zan khawnga papi ten tui, Eli in, siampi Eli in tui khawng duh thei dan hi ve. Pai phei, ka to Eli hong sam na hiam a cih leh hong sam keng lum o ci. Thum vei tak ciang a paina cianga Eli in, aw, Pasian hopih ta hi ding hi. Hong kihopih a leh, hiah om ing Topa, ci in ci a kigen liang hi. Tua pen a takah zong hi tuan lo. Ahi hanga a ta, i tate pen biakinn ah, biakpiakna a paipih den Sia Ral Buai bang pen bang gen hiam cih leh Mizo la a, bang ai tak, Mizo la lenkhop la i cih maw? Lenkhop i cih pen Mizo pau i a le thei keng. Lenkhop la a cih pen ka tangval ma-in ah dawng 200 ka loh ngah ci maw? Pasian thupha piak mah ding mawk hi. Ei bel i samkang kei ta in dawng 200 gen ta dah. Dawng 200 laka 210 dawh khawng kilot ngah thei lai maw? Ai tu lai bel i hamphatna phone suk om in maw, lot ngah zong kul lo a i hin tua bel kihampha. Tua lai phone la om lo, laibu la haksa, dawng 200 ka lot ngah ci. Ka cih nop a tua zah a kipia e. Tua zah a Pasian a ding kipia ai ve. A unau a nu in tua bang a pattah ai ve. Ei leh hih kisam mahmah ei. Meigong tagah tak ciangin a Pasian nuak, kikhop nuak. Ei mite bang pen ngeina thupisak lua hangin a, siatna khat om leh, natna khat om leh, kikhawm lai khawng kidelh khe ngeingai pai he thut in, a inn a tung masa khawng kidelh in, kul peuhmah lo. Khualam a misi khawng zan kim a, na tua si lo maw, phone ho kei kul lopi. A zingsang a thawh ding ciang ho lel ve. Nang ho masak a ciang nang letsong ngah ding maw cih lai tuan lo. A hilh masa khawng kituh kei. Kul peuhmah lo, kei bang tun zan a ken ka phone a ringtone a off kai ve. Tua kei leh lem lo. I dah ni in ah, mi khempeuh hi ta e. I dah ni in Pasian i nuak leh thupha tawh kigamla hi ven e. Tua hi ciangin mi khempeuh ci ni, tagah meigong ni ahih manin tagahte, tua bang a tuak kha khempeuhte in ah Pasian nuak lo a Pasian kiangah paipih ding hiam? Tua in na masuan hoih pen hi. Tua in masuan limci hong pia hi. Tua in thupha lian pen ahi ve. Siatna tuakin kikhop loh, kha khat kikhawm lo dinga khentat cih khawm e. Tua pen Pasian na lungdam lo hi. Aina, siatna i tuak le koici ding ahi ta? Pasian kiangah pai ding, Pasian zuan ding, Pasian bel ding. Dahna i tuak le biakinn delh ding. Lai Siangtho a thupha a cihte in ah Pasian a belte hi. Tagah man hi lo, kamsiat man hi lo, kamphat man zong hi lo, meigong man zong hi lo, meigong loh man zong hi tuan nawn lo. Lungdamna a tuak ni in ah Pasian a belte, dahna a tuak ni in Pasian kiang a zuante, Topan thupha a pia hi lel hi. Telsiam ngiat dingin Topan i pawlpi thupha hong pia ta hen. Telsiam ngiat dingin tunin eite mahmah sungah Topan na hong sem ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ei pen i lungdam ni lamlam in ah i dah ciangin nuaksan thei hi. Lungdam ta leng, dah ta leng pen Pasian kiang a zuan dinga Topan hong telte i ve. Tua in ah masuan hong zosak bek ahi ve. Meigong tagah kaite Topan hehpihna ci ei. Pau zong kul kei, nget zong kul kei ei, Topan na khempeuh thei ei, i cih khak le hi dek lo. Topan thei. Ahi a, a zuante bek Topan thupha pia. A theih khempeuh thupha pia lo hi. A theih ciang leitung khempeuh thei, leinuai khempeuh thei, tui sung zong thei, tui tung zong thei, van zong a thuap thumna thei lai. Tua Sente mipung pian lot khawng America ten buaipih mahmah maw. Topan tua ni lawn ni ciah Topan thei lua e. Buaitak lo ahi lam zong thei lua e maw. Mihaute cawng e na, nidang Tuimang a zong ca lianpi khat leng in hong khian puan hon khat le lai inn building lianpipi lim hon khat om e. Khuapihte kidelh ngeingai in a delh ua le lai bekbek hong pua e maw. Kei pai lo sa. Ken thei. Tua Pa Khup nang pai hial le tun. Bang e. A lol mahmah pawl hi lai mah. Mai ngau ka ciang gen vet ning aw. Tua hi na, tuni na eite masuan in tagah hiai hi kei zongin ah, na khempeuh ah Topa mai zong ding hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Kikhop hanciam ding. Topa mai zon a hoih penpen kikhop hanciamna hi. Thunget paipihna hi. Tun ei bang pen Topan thupha hong pian, sani thunget bang pen 80 tung siah hi. Hong pai uh, hong pai nai lote kisik lo ding hi uh ci. Na pai den zo kei zong na pai zel ding. Kisin zel ding e. Nasemte bel gen thei khang maw, hih lai bel nasem tam in. Tua hi ciang nop cih taka nuam. Hun khat ciang kikhop a zong zang ding hi ta hi ve, tentan zong kizang ding hi. Tua sani ni maw, thu nai lang, nai khat thu ngen ding ciang kikhop nai khat. 12 a kiman veve. Tua hi ciang a tunin a tawpna ah conclusion ah bangbang i tuak zongin, tagah i hi a i hi kei zongin, meigong i hi a i hi kei zongin ah, bang hun bang hun ah Lai Siangtho ah, Timothy ah Topa Jesu in, elo, Sawltak Paul in, ka it ka tapa Timothy aw, bang hun bang hun ah nang na hih leh Pasian tawh na kizom in ci mawk ahi ve. Nop ni nangawn in ah Topa tawh kizom ding hi hang. Lungdam ni nangawn in Topa tawh kizom ding hi hang. A dangte pen nusia ding hi hang. Lumuh zivaite khawng zong kikhawm laitaka tai liang kei a ngaihsun nawn lo ding hi hang, ngeinate. Amen. A hun om lel hi. Topan seh hi. I zat siam ding bek thupi hi. Tua hi ciangin tuni-in ah hih na teng tawh hong hanthawn ka hi a, i genkhialh lam le Topa le noten maisak unla, ahi zong a hoih a vekin Topan thupha hong pia ta hen. I vekpi in dingto in ding a, Sunday school te nuam hangin. Meigong tagahte adingin nakpi takin kiko in thu ngen ding a, khatna. I theih ama na lungsim hong suak le zong a min lo in la ngetsak in. A nihna ah, na khang sungah, na bangkua sungah meigong tagah om lo dingin thu ngen ngiat in. Thu ngen ngiat lel in. Topan om kei hen a cih leh kuaman zo lo hi. Topan sem ding hi. Amen. Halleluiah. A thumna ah, tuate tungah na hoih a sem zo dingin, cidam nai zong, hauh nai zongin, pil nai zong, hat nai zongin Topa hong pia in. A lungdamsak ding cih hih nam thum tawh nakpi tak thu ngen ding a tawpna ken hun zawh lungdam kohna nei ni. Halleluiah, halleluiah. Topa Pasian, Halleluiah, Topa Pasian aw. Ken hong muang mahmah ing ei. Topa nangmah hong umsak in hong muangsak ka lung a dam lua hi. Na hih theih loh khat zong om vet lo cih pen hong tel mahmah ta ing. Hong telsak semsem in. Kong telna nangmah hihna panin cinvom cia bek hi ding hi. Tua hi ciang Topa tuni-in ah leitungah bei ngei lo meigong tagahte ci-in ah Topa kiciamteh ni. Kote tuni-in hih lai pan ka zang uh a, aw, khitui luang a, naptui luang a, nu nei lo, pa nei lote, dahna khitui luangte, meigong tagah khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia hi. Amau tungah tuni-in, aw, lungnop khamuanna, cidamna, ludamna teng piaksak inla, thupha hong piaksak in. Amaute nangmah hong bawlpa tel henla, thei henla, Nangma thu sungah nuam a sa dikin Topa nangmah thupha hong pia tawntung inla, Topa na nasepna liante hong mutsak in. Halleluiah, halleluiah, amen. Topa, a nihna ah Topa Pasian, hihte khempeuh Topa lungdamsak theihna kammal ahi zongin ah, neih le lam ahi zongin, sum le pai tawh ahi zong, huh theihna ahi zongin, khuak tawh ahi zongin, aw ngaihsutna tawh ahi zongin, thapiak theihna thupha hong piaksak in. Tunin Topa leitungah Topa a kideih lo pen ahi phial zongin ah Topa, nangma kiang hong paipih peuh leh mihoih pen, mi muanhuai pen suak in ah mite tungah gualzo hi. Topa Pasian, tua ahih manin tuni-in ah kote in a meigong tagah bek hi nawn lo in ah, kote in ah Topa nangma kiang ka tate ka tute uh a paipih kim ciat dingin thupha hong pia inla, hong kithuahpih in. Topa Pasian, tua bek tham loin, aw ko ka bangkua sung ciat uah, ka pawlpi sung uah, hih na pawlpi ZPC sungah meigonna tagahna cihte om lo nadingin Jesu min tawh tua khempeuh ka hawlkhia ngiat hi. Tua khempeuh Jesu min tawh ka nial uh hi. Meigong tagah hong musak nawn kei ta in. Topa Pasian, na pawlpi nangman hong thupha hong pia inla lamsang inla, aw Topa ma Pasian, mailamah zong Topa nangman kalsuanpih lai in. Topa, tua bek tham loin hih sungah khansihna cihte om lo dingin nangman thupha hong pia in. Nausen sihnate om lo dingin nangman thupha hong pia in. Leitung nopsakna a kici khansauna thupha hong pia ngiat lai ta in. Topa Pasian, tuni aw gen le Topa sermon-nate ah, thu nangma min tawh thapiaknate ah Topa Pasian, a lamdang Kha Siangtho nang siang nong gualzawhpih nading na hehpihna kong ngen uh hi. I Topa Jesu i Khrist Pa Pasian kiang hong pai hi. Cidamna, khansauna, lei thupha, kha nopsakna, nangma kiangah tate paipihna, na thuphate eite tung le mun tuamtuam om, upna kibatpih unau sanggamte tungah Jesu Khrist a minin a thakin hong om den tawntung ta hen. Amen, amen. Khutbetna tawh Topa kiang hong pui ni.